Wɛl, CII na dɛn dɔn de du dibet na Salon. Na dɛn dɔn de du dibet na Salon. Debate is good. Usay? Di wan dɛn we de tray fɔ sɛl dɛn makit fɔ gɛt pozishɔn na Salon, ɛn? Dɛn dɔn de, yu no, mek am, lɛ dɛn kam na wan platfɔm, lɛ wi yɛri dɛn, lɛ wi yɛri dɛn. Bɔt Mohamed Gento Kamara, we na di mayoral kandidet fɔ SLPP, on Wɛnsde bin de na AYV. Samuel Wise bin intavyu am. Bɔku tin apin da de de. Samuel Wise intavyu am. So a wach di intavyu. A se, "Okay, that's fine." Whatever is going viral now has nothing to do with me. Bɔt a go tɛl yu wetin apin. So CRN Network de wach di intavyu, bɔt da de de so many things bin de go on. So I was like, "You know what?" Na in mek a kin ɔlwez advays yu se, nɔ jɔs de kam bikɔs wi de du program ɛn yu lɛf am de. Fɔ ɛvri program in Sierra Leone we wi le wi an pan, we yu si wi ɛdit sɔm say, wi post am, wi jɔs want fɔ turn up the volume. Wi jɔs want fɔ mek yu pe atɛnshɔn. Se there is something in there fɔ mek yu yɛri ɛn pe atɛnshɔn pan. A wach am. Ɛn a yɛri we Samuel Wise aks am se, if yu win, yu fɔs 100 dez, wetin yu go du? Wɛn Voice of America bin aks udat, Osamu, wi nɔ kɔnt am na ya. Wi put am, a post am na di pej. Di fɔs 100 dez, wetin wi de ɛkspɛkt am fɔ du? So if dɛn aks Gento, i se Sierra Leone will be light. I bigin sing. A se, "Nɔ, nɔ, nɔ." Salon pipul dɛn fɔ si dis. Wi ɛdit am. Wi sav di pipul ɔf Sierra Leone. Almost 24 hours afta da intavyu de, no one was talking about it until it was served on the desk of Sierra Network. Bɔt a de tray fɔ tɛl yu bak se a nɔ gɛt natin fɔ du wit dis. Naw a si ɛvribɔdi de tɔk bɔt am. A se, "Rili? Una nɔ bin dɔn si am? Way una nɔ de pe atɛnshɔn?" So a want fɔ advays yu. If yu kin kam we de pan program nɔmɔ, yu tink to se we dɛn se Sierra Network is live, na di tɛm yu de rɔn kam. O, na dis tɛm Triple A fɔ dɔn kam, na di tɛm yu de rɔn kam. You are missing o. Yu de mis bɔku. Bikɔs kam, ɛvride wi de ɔplod vidio dɛn. If wi nɔ de layv, mebi 98.1 intavyu, sɔm say gɛt wi atɛnshɔn, wi de ɔplod am. Bikɔs na dat de tɛl wi se, dis mayor biznɛs is not for shwen shwen. I se, "This is for bobope like me that will roll my sleeve up." Wi post am, go lisin am. So di mayor biznɛs nɔto fɔ shwen shwen, bɔt i se na fɔ bobope lɛk am we ple futbɔl na Mile End fil na Kisi. So a gɛs if pɔsin want fɔ dibet, i nid fɔ go na Mile End fil fɔ lɛ dɛn go ple bɔl de. Bikɔs sɔntɛm di dibet na shwɛn shwɛn biznɛs. Ɔrayt. May lɛnfin bɔbɔ. Di dibet, na fred yu fred ɔ na wetin? Pipul dɛn de se, o, na fɔ Inglish. Nɔ. English language nɔ fɔ bi a way fɔ determine if somebody is intelligent or not. Yɛ, mi na so a si. Ivin insay dis naw, wi si sɔm pipul dɛn de se, wetin bad? Freetown TPE Connection, na bin trade myuzik. Sɔm man de se, wɛl, we Samura se i wan kɛr wi go 1961, Prɛsidɛnt Bio se wi nɔ rɛdi fɔ go 1961. Freetown TPE Connection na ol taym myuzik o. Na ol taym myuzik. So, Freetown, you remember the day? Oh, my brother, eh? You know, you remember the day? Freetown TPE Connection. Dɛn na going back. So Gento wan kɛr wi go bak. Bɔt Samura nɔ fɔ kɛr wi go. We Gento kɛr wi, it's okay. If na Gento de kɛr wi. Bɔt mi sɔs tɛl mi se dɛn dɔn go drɔ Gento in yes. Se ɛnitin fɔ du wit dɛn ol taym myuzik, nɔ sing ol taym myuzik egen o. Fɔ de sing dɛn prɛzɛnt wan dɛn. Nɔ sing dan de egen. Oke. So dis na in apin, fambul dɛm. Wi wek na mɔnin nɔmɔ, Gento for Mayor campaign statement. Wetin i se? Wi attention don be drawn to a flyer wey dey make rounds on social media of an announcement of a debate wey gɛt fɔ bi fɔ dɛn wan dɛn we wan bi mayor by dis upcoming race. A gladi we yu no se na race. Wi campaign wish fɔ inform wi supporters and the general public se di organizers dɛn we mek di announcement without dɛn nɔ ivin gɛt di courtesy fɔ coordinate di details. Ɛn fɔ gɛt wi approval on wi yon availability. Wet o. Yu nɔ no se di dibet bak na kampen? Wet. Wetin nɔ rial? A lɛf nɔ. Wetin yu se nɔ rial? It's me. Bikɔs a du ɔl mi cross check o. Lɛ a kam. Lɛ a kam to di wan dɛn we gɛt fɔ du di dibet. Bikɔs sɔm man de se, Oke. Una wet mi, wet smɔl. Wet mi smɔl, bo. Na why a si sɔm man dɛn de se nɔ rial. Na a de tray fɔ mek wetin nɔ rial. Bikɔs di las tɛm we wi chɛk. Ɔrayt. Until a si frɔm ɔl di official angle dɛm se it's fake. Fɔ naw, a kɔntinyu. Yu go si sɔntin jɔs naw. Just gi mi smɔl tɛm, yɛ? Wi campaign wish fɔ infɔm wi sɔpɔta dɛn ɛn di jɛnɛral pɔblik se di wan dɛn we ɔganayz dis tin, dɛn nɔ ivin gɛt di maynd, da ɔda wɔd we stat wit B, fɔ kam mit wi as a courtesy, fɔ mek wi no di ditel dɛn ɔf wetin dɛn wan du, ɛn mek wi gi dɛn apruval if wi go avelebul ɔ nɔt, ɛn ɔda impɔtant ditel dɛn. This will be standard in a well-intentioned process. We di prosɛs i de fɔ gi a fair hearing and conduct an impartial debate for the benefit of voters. Na de a wan ol fɔs. Impartial debate. The debate is not only for Aki-Sawyerr and who that? Gentle. Nɔto fɔ dɛn tu nɔmɔ. The debate is for ɛvribɔdi we de vay fɔ bi meyɔ na Fritɔŋ. So this is what I no understand, why the campaign team of Gentle tek am pasɔnal lɛk se na dɛn ɔl tu nɔmɔ dɛn de go put na stej. Yu gɛt NDA. NDA, ɛn i se in na pɛti treda. I ɔndastand. NDA, dɛnsɛf gɛt kandidet o. Dɛn ɔl gɛt fɔ de na da stej de. So a nɔ no way dɛn tek am so pasɔnal, like it's just between the two. Dɛn se fɔ kɔndɔkt impartial. Solomon Suluku de se C.A. Kabbah sɛf de na indipɛndɛnt. Yu si? So nɔto dɛn tu nɔmɔ. Ɔda wan dɛn de bak we sɛn. We regret that the organizers of this supposed debate, Sierra Eye and ILRAJ, dɛn nɔ bɔda. Dɛn nɔ bɔda fɔ abide by this minimum standard of integrity. Oke. Respect and courtesy for an important event na wi electoral process. Because of this, wi nɔ gɛt trɔst in the abilities fɔ bi impartial. Aw? This is what I don't understand. So di kwɛstyɔn we dɛn go aks Yvonne, nɔto in dɛn go aks Gentle, nɔto in dɛn go aks C.A. Kabbah, nɔto in dɛn go aks Barry of NDA. So how are they playing victim here? Se dɛn nɔ gɛt trɔst in the abilities to be impartial or fɔ kɔndɔkt such important debate. How? It's a debate, for Christ's sake. Dɛn aks yu kwɛstyɔn, wi di ɔdiɛns na wi de lisin. Lɛ wi se nɔ, se a dɛn fɔm. We therefore wish to let our supporters, the public, and the international observers know, while wi wilin fɔ patisipet for the debate for the mayor of this city, we cannot be ambushed into wetin wi de si kowo kowo wan as a pre-cooked sham process. How? Ivin if dɛn nɔ tɛl yu, yeah? Ivin lɛ wi gri se di kampen tim se dɛn nɔ tɛl dɛn. Nɔto yu de go ɛn pas pas, de go ɛn tɔk. Dɛn se, oke, Bra Kamba, kam tɔk na dis stej ya naw. Lɛ wi aks yu kwɛstyɔn, bikɔs we yu de go ɛn tɔk, dɛn nɔ de aks yu kwɛstyɔn de. Lɛ wi aks yu kwɛstyɔn. We go se dɛn dɔn aks am kwɛstyɔn na AYV, dɛn dɔn aks am kwɛstyɔn na 98. Nɔ, kam na dis patikyula stej, lɛ wi kam aks yu de. Yu se nɔ. I tan lɛk se dɛn wan ambush yu pan dibet. Dibet we yu fɔ bi rɛdi at all time fɔ tek pat. Ɛn? As a true gentle, yu nɔto pɔlitishan. Yu na biznɛsman. Na so a se. Yu si, lɛk we yu mit atist. Ɛnitɛm yu mit atist, atist we na atist, yu go se, "Kam gi mi a cappella ba." Ɛn? Se, "Kam gi mi a cappella." Simpul wan. Atist go bigin flo. Aya, aya, aya. Na in dat. Ɛni atist we yu mit on the spot, yu tɛl am se, "Kam gi mi a cappella." I bigin gi yu ɛkskyuz, nɔto soba atist. This is a big stage fɔ kam sɛl yu makit. Yu se bikɔs dɛn nɔ bin tɛl yu. Ɛn? Dɛn nɔ bin tɛl yu, so bikɔs yu nɔ de go na da stej de. Na ambush dɛn wan ambush yu. Dɛn wan go push yu na wan kɔna fɔ kam aks yu kwɛstyɔn we go mek yu luk bad. Us kwɛstyɔn na dis so? As a politician, yu fɔ ɔlwez rɛdi. Camera, light, action. Bɔt dis wan we yu dɔn bigin biev so. Wi op fɔ wok wit mɔ credible partners. Who are the credible partners we yu de luk fɔ? AYV? 98? Bikɔs na de a dɔn si yu de crisscross ɔp ɛn dɔŋ. Ɔ na dɛn wan aks yu kwɛstyɔn. Oke, wi go na di stej. We tɛm rich fɔ aks yu yon kwɛstyɔn, wi go put 98 ɔ AYV dɛn, lɛ dɛn aks yu di kwɛstyɔn. Bɔt go na di stej nɔmɔ. We hope for work with more credible partners and media houses to facilitate a real inclusive, how? And respectful debate for this campaign. Oke. A op se dis na lay dɛn lay pan yu. Nɔto so i bi. Ya? Dis, a op se tru, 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 na lay. Nɔto fred yu fred. Na sɔmbɔdi jɔs mek wan lay lay tin fɔ mek yu luk bad. Bɔt if na lay dɛn lay pan yu, a nɔ si di wan yet we de refute dis, se this is not coming from the Gentle Media team. Ɛn? A nɔ si am yet o. Bɔt yu de, if yu dɔn si am, sɛn am mi we. Ya? Di wan we de refute se, nɔto so Gentle se. Dis na lay. Bikɔs mi, a wan fil se na lay dɛn de lay pan am. Bɔt a stil de luk fɔ di wan usay dɛn pul anɔda press release we se na lay o, na sɔmbɔdi nɔmɔ de fabricate. I'm still looking for that one. A nɔ si am yet. So as it is, Uncle Gentle, yu de fia? Yu de fia dibet? Ɛn a nɔ gri wit ɛnibɔdi we de se na bikɔs ɔf English. Nɔ. A lɛk i brok brok as lɔng as i communicate. As lɔng as i communicate, yu de no ɛgzaktli wetin yu wan tɔk. Ivin we i tɔk se Freetown will be light, yu sabi bɛn wetin i min fɔ se in go layt Freetown. The communication is there. The understanding de de. Di wan dɛn we sabi spik di English, udat i dɔn ɛp? Ɛn? Gentle, if dɛn aks yu pan English, se dis This area, I want the people in Kube to really understand what I'm trying to say. So, Mr. Moderator, please excuse me. Let me just break it down to the local Krio so that di pipul dɛn we de na Bay go ɔndastand. Yu ansa pan Krio. We a aks yu di ɔda wan, se, Mr. Moderator, just like I said before, I like for the people at Mabela to really understand what I'm trying to say, because this question is so dear to my heart that I really want them to understand. So just bear with me. Dɔn yu nak am pan Krio bak. Una wan bi pɔlitishan, una nɔ sabi. Una fɔ de kam to mi fɔ advays. Ɛn? Una kam to mi. I de mek, if na fɔ di English o. Na fɔ di English, jɔs du am da we de. Ɛni kwɛstyɔn we dɛn aks yu, yu fɛn wan slum area. Yɛs. Yu fɛn wan slum area. Ɔ yu se, oh, because of the people, let me see, is it Mount Aureol? Oh my goodness. The last time I went to Mount Aureol, but Mr. Moderator, please, please, let me just do this for the people in Mount Aureol. Dɛn mi pipul dɛn na Mount Aureol, ɛn mi kɔmpin Salon pipul dɛn. Una nɔ sabi. Una nɔ sabi. Yeah? Yɛ, Emmanuel Anderson se mi na pɔlitishan. Yu dɔn si? I live with the people, I eat with the people, I know wetin i luk lɛk. Yu nɔ de alaw lɛ dat de nak yu dɔŋ. Bɔt anyway, na so una fil. Mi dɔn gi Gentle aw fɔ, if na fɔ English o, aw fɔ bit am. Yɛs. Aw fɔ bit am. Sampa se big waf dɛn go buk. I jɔs se political consultant triple A, wɛl, yu no se nɔto ɔltiman kin lɛk fɔ faya na ya. Bɔt dɛn nid fɔ de kam to mi, lɛ a sho dɛn. A nɔ sabi sɛf. Jɔs, yu de bigin am wit di English sɛf, Mr. Moderator, jɔs fɔ wi pipul dɛn lɛ dɛn ɔndastand. Dɛn nɔ no se na mi gɛt void pati. Na wan de we a go go rɛjista mi void pati na Salon, na in dɛn go ɔndastand. David se lɛf. Oke, lɛ wi kam to wetin Sarah I se. Lɛ wi kam to wetin dɛn se. Sarah I se, Budia, Auntie Gentle se in atɛnshɔn drɔ. Dɛnsɛf se dɛn atɛnshɔn drɔ to a release we Gentle for Mayor campaign team rilis regarding the debate. Dɛn se dɛn go lɛk fɔ adrɛs di kɔnsan we de pan da rilis de. Melody se di pipul dɛn na dɛn ples dɛn de, dɛn go buk o. A se yu de fɛn rizin fɔ tɔk. Yu nɔ de ɔndastand? Yu de fɛn rizin fɔ tɔk. Triple A, you need for come on board. You are an eloquent politician. Triple A is not a politician. A dɔn tɛl una jisnɔ. Mi na tri pɔsin. Triple A di activist, na in sidɔm ya so. Triple A di explorer, go explore Triple A, de waka ɔp ɛn dɔŋ na di kɔntri. Ɛn Triple A, the farmer extraordinaire. Yu gɛt fɔ put di extraordinaire. It's not Triple A the farmer no more. No. I'm not an ordinary farmer. Farmer extraordinaire, na in na mi. Politician, wɛl, a want fɔ bi di politician in padi. Lɛ i biliv se i gɛt sɔmbɔdi we go tɛl am tru. No matter the relationship. Na in na mi. I don't want to be a politician. I'm not a politician. Not today, not tomorrow. Jɔs biliv se if sɔntin rɔng, mi, a ebul tɛl yu. A no se dɛn go go tɛl yu se na bikɔs ɔf yu opponent sɔntin na in mek a de tɔk so. Nɔ. Na aw a de fil am, na so a de tɛl yu. That's the Triple A. Ɛn na so a wan kip am te go. Ivin usay di fam de, dɛn dɔn bigin, "Yu go go riprizɛnt wi." I say, "Don't even start it. I'm not here for that." Wetin a kam du na ya, na fɔ gɛt a fam ɛn fɔ gɛt wan smɔl pambɔdi usay a go de ɛnjɔy misɛf. If wi kɔt poyo tide, gbam. Fresh leaves from the garden, gbam. Wi ɛnjɔy am. Simple life. Bɔt nɔto da wan we fɔ kam bigin tɛl mi aw mi mama de, aw mi mama nɔ de. Ivin dis wan we a de du na so dɛn de du am. Bɔt if sɔntin apin, bɔt trɔst mi, a go tɔk. Na in mek we yu tɔk pan di APC dɛn, dɛn se, ɛn na SLPP we yu tɔk pan di APC dɛn, SLPP dɛn, dɛn se na APC. Ɔlwez na so. Void Party, wi de de fɔ kɔrɛkt di mistek. Nɔ, Juliet, a nɔ go de fɔ go, lɛ a de na mi yon say. Usay a de so na a gɛt pawa fɔ tɔk di tru. Wi si bɔku pipul dɛn we bin de tɔk tru, we dɛn gi dɛn portfolio, dɛn dɔn sɛl. Dɛn dɔn sɛl dɛn sol. Wi de si dɛn. Jɔs bikɔs dɛn gi dɛn political portfolio, political appointment, they can't even speak the truth anymore. So a nɔ want fɔ fɛn misɛf de. That's why I am comfortable. Naw a nɔ de lay sɛf. I am. Usay wi de so, wi go na Salon, I am comfortable. The activist side of me jɔs de du am fɔ di ɔda pipul dɛn we nɔ gɛt di vɔys. That's why. Exploring Sierra Leone, tell me if yu nɔ dɔn bi fan of Explore with Triple A. Go na YouTube. Go wach. Difrɛn say dɛn na di kɔntri, de sho yu am. Bikɔs di tɛknɔlɔji we de naw alaw wi fɔ du am. A dɔn sidɔm se, in mi, yɛs, a nɔ ol yet o. But in mi age to come, wetin a want fɔ du we a go fansi? A si farming, and I'm there. I izi? Nɔ, i nɔ izi. Bɔt a de de. We dɛn sɛn mi pikchɔ so se, e, di fɔl dɛn dɔn bɔn, i de bring jɔy. O, di ship dɔn bɔn, di got dɔn bɔn, i de bring jɔy. Ɛ? Wi plant kɔn, dɛn se di kɔn dɛn dɔn bɔs. I feel so happy. That's what you want to do. That's why I'm here. A no se a lot of pipul dɛn nɔ ɔndastand. O, na APC de gɛt mɔni, na SLPP. That's why di las tin a tɔk na ya se, if a sho yu mi pambɔdi, yu go klem bak se na udat bil am fɔ mi. It's my hard-earned money. I work under snow. Ɛ? Not to brag, bɔt sɔmtɛm i fayn lɛ wi tɔk di tru. No pɔlitishan nɔ go sian ɔp se, mi a dɔn ɛva go mit am se, "Bɔt bra, gi mi fyuɛl bay fɔ mi motoka, ɔ gi mi fyuɛl bay fɔ mi jɛnareta na os." I can stay in Sierra Leone as long as I want. A go tru ɔltin. A de go na garaj, a de kip kɔmpin, a de aks kwɛstyɔn. Ɛ? So, yu no, nɔto ɛvribɔdi fɔ go insay pɔlitiks. If that's your call, that's fine. But not to everybody. Emmanuel se, wi de tɔk bɔt tumara. Ɔrayt. Ɔlman go kot mi. I dɔn te, ivin we a kin go Salon, di fɔs kwɛstyɔn dɛn de aks mi, "Triple A, way yu de du dis? Is it that yu gɛt plan fɔ go into politics tomorrow?" No, I don't. If a bin gɛt plan, lɔngtɛm a dɔn go insay pɔlitiks. Lɔngtɛm a dɔn go de. But I don't. I'm not a politician. A gɛt wan mat. Yɛ, a gɛt wan mat. Mi nɔto politician. Wetin mek a fɔ blo? Uu, a dɔn blo. A ma mi si se Triple A blo, so a de blo fɔ yu. Brum, a dɔn blo. Ɛn? A miks pan dan de o. Di political side, wɛl, na di activist side, na in a de du ya so. Na in a de du ya so. A lɛk fɔ liv simpul, ɛn na in a de pan so. Kaya, wi du wetin wi gɛt fɔ du, ɔlman fɛn in rod. Oke? Ɔrayt. So dis na wetin Sierra Eye se. On the 4th, 2023, na April, Sierra Eye sent an invitation letter to the Secretary General of the Sierra Leone People's Party. Ɛn yu, George, yu de kam lɛf ya. Ɛn yu jɔs se mi gɛt politician fes. Yu de kam lɛf ya. Udat gɛt politician fes? Oke. Dɛn se dɛn sɛn lɛta to di Secretary General of SLPP on the 4th of April 2023. Bikɔs sins di Gentle Media team rayt dan de, so dɛn de tray fɔ difɛnd dɛnsɛf. Ɛn na Umaru Napoleon, na in dɛn sɛn di lɛta to, we dɛn invayt dɛn fɔ patisipet pan di mayor debate. This letter was duly received and acknowledged by Abbas Sheku Kamara, we na in sɛn, in sayn fɔ di SLPP Secretary General, in personal assistant, PA. On the same day. Since then, Sierra Eye Salone actively dɔn engage multiple SLPP officials. Dɛn dɔn ol numerous conversation in addressing dɛn concern fɔ di debate. Addressing wetin? So SLPP gɛt concern fɔ dis debate. Is it the same concern about ambushing the candidates for the mayor position we dɛn put? Is that the same concern? Bikɔs Sierra Eye, na dat dɛn de tɛl wi. Dɛn se dɛn nɔ jɔs wan share di messages dɛn, di text messages dɛn we dɛn dɔn de gɛt wit SLPP officials dɛn. Ɛn di debate moderator, we na Umaru Fofana, bin intervene on several occasions. Umaru Fofana na di debate moderator. So in di tin dɛn we SLPP de rez as concern, dɛn se Umaru Fofana intervene. Okay. Contrary to the claim about being ambushed, wi dɔn consistently maintain open communication with the SLPP representative. Na Sierra Eye de tɔk so. Okay o. Lisin ya. Lisin o. Contrary to that claim of being ambushed, we have consistently maintained open communication with the SLPP representative. Moreover, despite assertion in the release that they are willing to participate in a debate, multiple times, Dɛn dɔn tɛl wi se dɛn nɔ de tek pat pan di dibet. Why do? Multiple times, SLPP dɔn tɛl CRI se da dibet de, dɛn nɔ de tek pat de. Why? So if dis na di mayor say, dɛn se dɛn nɔ de tek pat, dɛn go tek pat pan di presidential? Are they trying to boycott this debate? The entire debate for the election? President Bio is on record fɔ se dɛn go tek pat. If dɛn put Al Samura fɔ dibet, i se yɛs. Bɔt ɔl dɛn kɔnsan ya we wi de lan naw, do you think President Bio go jɔyn di presidential debate? If di smɔl wan dɛn se dɛn nɔ de tek pat, why? Una we de sɔpɔt di SLPP, ɛn? Bɔt dɛn una aks, why? Ɔ unasɛf gri, una nɔ aks kwɛstyɔn sɛf. Dɛn se dɛn nɔ de sɔpɔt, dɛn nɔ de go de, wi nɔ de go de. Wi nɔ de go de. Lɛ dɛn tɔk ɛnitin we dɛn wan tɔk. Wi nɔ de go de. We have been informed on multiple occasions that they will not be taking part. All right. However, we firmly believe that the people of Freetown deserve to hear from its mayoral candidates. While fɔ patisipet fɔ di dibet na vɔlɔntri, nɔto bay fos, na vɔlɔntri, nɔto bay fos o, fɔ ɛni kandidet. We remain committed to providing a platform for open dialogue and informed decision making. If mi, ɛn? If mi na bin SLAJ. Yes, it's voluntary. It's voluntary. Bɔt if mi na bin SLAJ, ɛni kandidet we se i nɔ de go na da stej de, wi nɔ de intavyu yu pan natin. Pan natin. Wi nɔ intavyu. No redio tɛm. Go Facebook Live fɔ yusɛf. If yu na bin SLAJ. Yɛs, nɔto bay fos, na vɔlɔntari. But if you disrespect the people of Sierra Leone like that, trust me, wi nɔ intavyu yu. Yeah? Bɔt na mi. The door is still open to the SLPP candidate for mayor in Freetown in the event dɛn chenj dɛn maynd. But as organizers, na wi yon rispɔnsibiliti fɔ prosid wit di dibet, regardless of the participation of any specific candidate. Ultimately, it is the people of Freetown we gɛt fɔ disayd ɛn gi ɔpɔtyuniti fɔ udat dɛn want fɔ rul. Wi go kɔntinyu fɔ uphold wi kɔmitmɛnt fɔ facilitate an inclusive, respectful and credible debate, bikɔs na ya na dɛn kwɛstyɔn. Dɛn se dɛn nɔ inclusive, dɛn nɔ respectful, ɛn dɛn nɔ credible. Let the people of Freetown decide. The mayor debate, integrity, truth, respect, and honesty. Dɛn sɛn, dɛn ivin post di lɛta we dɛn sɛn. Bɔt wit wetin dɛn dɔn tɛl wi naw, dɛn ivin post udat sayn. Wit wetin dɛn dɔn tɛl wi, it's clear se SLPP nɔ want fɔ tek pat. Bikɔs dɛn se, wit ɔl di tin dɛn we SLPP de kam wit, Umaru Fofana na di dibet mɔdaretɔ, i dɔn de kam insay fɔ se, nɔ, nɔto so. Wetin una de tink, nɔto so. So, if SLPP dɔn tawa, se SLPP, SLPP, SLPP. Yɛ. Una, ɛ? Oke. Ɔlrayt. Na ya wi de o. Una fil to se di las tɛm dɛn nɔ bin gɛt mayor dibet. Udat de aks? Junior Shama, yu se dibet nɔ bin de? Yu nɔ no se dibet bin de di las tɛm? Yu nɔ no? Wɛl, if yu nɔ no, no naw o. Dibet bin de. Yɛ? Bɔt ɛniwe, na dis na in de naw. Usfriend, welcome on board. Yu summary for the week. Yɛ, tanks, Triple A. Tanks fɔ gi mi di platfɔm ɛn tanks fɔ tɔk wi tru ɔl di headlines, sɔm ɔf dɛm we dɔn apin na di wik, sɔm we wi bin dɔn tɔk. Looking at wetin wi tɔk na di wik fɔ dɔn riflɛkt, wi bin ebul tɔk bɔt di official start of the campaign, tɔk bɔt di SLPP dɛn manifɛsto, tray fɔ luk into aw di manifɛsto na short while manifɛsto we dɛn gi, a brief one. Dɛn wi si wetin dɛn plan se dɛn go du in the 100 days. Wi si aw ivin JJ Saffa kam bɔt di 3 mɔnt we go chenj di ikɔnɔmi. Wi kwɛstyɔn aw agrikɔlchɔ go ebul influɛns wit di 3 mɔnt. Bɔt dis ɔl wi de si, se wetin de go ɔn na di kɔntri, lɛk aw yu dɔn ɛksplen, bɔku tin naw, yu tɔk bɔt Bio in travul wan, tɔk bɔt Sylvia Blyden. I de bring wi dɔŋ to di kwɛstyɔn we wi de ɔlwez aks, aw wi go ebul fɔ bil sɔksɛs ɛn chenj fɔ di nid ɔf pipul dɛn layf fɔ lɛ i go bi nɔmal. Bɔt bikɔs most tɛm pipul dɛn, i gɛt di wan dɛn we de gri wit di wan dɛn we dɛn se, "O, wɛl, wi biliv dɛn wan ya." Dat na da philosophy we sɔm dɛn de se, bɔt wi nɔ go gri wit di ɔda wan dɛn. But taking it from how you as a leader, yu go ebul fɔ se, wɛl, a fɔ gɛt informed and clever and informed opinion dɛn we a go ebul gɛt frɔm di opponent, ɛn a gɛt informed tin we de apin na di grɔn to pipul dɛn layf, lɛk aw yu de tɔk so. Dɛn mi kam naw fɔ lɛ a go divɛlɔp. If a nɔ ebul fɔ gɛt alliance wit di pipul dɛn we a de wok, we di only alliance we a de gɛt na fɔ lɛ a go gɛt nɔmba, ɛn dɛn we di nɔmba dɛn kam, a gɛt di gɔvmɛnt, aw a go ebul sɛt ɔp di actions fɔ lɛ a go deliver wetin mi de kɔl democracy, i nɔ de kam. So yu de luk se na representative democracy. Udat riprizɛnt, udat de chuz, udat de deliberately rifyuz fɔ lɛ i go mek disishɔn we na fɔ lɛ i go divɛlɔp. Yu nɔ de si am bikɔs ɔf selfish ɛn ɔlman de tray fɔ fɛt fɔ in pati. Bɔt yu de si tɛknɔlɔji de kam insay. Yu si divɛlɔpmɛnt de kam insay. Bɔt we yu si di attitude dɛn ɔl we dɛn de sho, na spid dɛn de spid so fɔ kɛr wi go pan divɛlɔpmɛnt. Bɔt aw dɛn de du am, na di mɛtɔd dɛn nɔ de aplay fayn. Ɔlman de spid. Bɔt di speeding mɔ na di wan dɛn we de kam involve insay di spid. Ɛn dɛn di sitizin dɛn bak dɛn own spid de ɔnda. Bɔt dis ɔl na pipul dɛn nɔ de jɔs luk pipul dɛn behaviour we yu fɔ gɛt as udat yu fɔ sav, usay yu fɔ sav, usay yu fɔ de. Di prɛsidɛnt, wi si i de tweet bɔt peer review mechanism. Oke, i de go atɛnd am. Bɔt we yu luk ivin at di peer review mechanism dɛn tweet, yu nɔ de si sɔntin related. Na jɔs bɔt di African Development Bank mitin we a si recently. Ɔl dɛn de tray fɔ du, dɛn de tray fɔ se, lɛ dɛn pipul ya, bikɔs dɛn bin dɔn ol mitins wit dɛn. So wetin most ɔf di pɔlitishan naw de tray fɔ ayd ɔf, na wetin dɛn dɔn aks dɛn fɔ du. Yu yon dyuti fɔ se na chenj a want, a wan bil. Di African Peer Review Mechanism de tray fɔ tɛl yu aw yu go rul, aw yu democracy go de, aw yu governance indicator, aw yu de praktis am. Dɛn dɔn gi dɛn difrɛn difrɛn act, dɛn gi dɛn tri pɔynt. Bɔt naw, Salon stil, wi nɔ stil introdyus wetin rikwaya fɔ lɛ dɛn tin ya fɔ wok. Dɛn de push dɛn ɛvri de. Dɛn de tray fɔ push dɛn ɛvri de fɔ lɛ dɛn go se una implimɛnt dɛn tin dɛn. Ɛn na wetin ɔl dɛn de luk abawt, wetin di tin dɛn de luk abawt, na fɔ da cross border party ripɔt ɔ cross country, bikɔs di kɔntri dɛn ɔl gɛt fɔ gɛt dɛn ripɔt, ɛn ɔlman in ripɔt fɔ sho wetin yu de du wit yu taks, bikɔs na bɔt di taks indiketɔ, aw dɛn taks dɛn ya, una de tek dɛn frɔm di wan dɛn we na so-called developers dɛn ɔ di wan dɛn we na biznɛs pipul dɛn, aw dɛn go transparent wit dɛn taks dɛn ya. Wi de aks di kwɛstyɔn naw, dɛn transparent? Wi go se nɔ. Bikɔs sɔm ɔf dis taks ishu, wi de si dɛn de kam ɔp. So dis na in di African Peer Review de tray fɔ tɛl dɛn di rayt ɔf pikin dɛn. Dɛn pas di lɔ na palimɛnt? Nɔ, di las wan we dɛn pas na fɔ dɛnsɛf. So dɛn tin dɛn, na dɛn de push dɛn. So naw dɛn de tray fɔ ayd biɛn di peer review mechanism, se, "O wɛl, wi gɛt gud rileshɔnship wit dɛn, wi de go tɔk wit dɛn." Bikɔs dɛn na ishu we dɛn de tray fɔ bring ɔp. Una nɔ bring di fremwok. So wi lɛf da say de bikɔs da wan de, i gɛt a lɔt we dɛn gɛt fɔ du, but most times they are hiding behind things of relation fɔ se, a de rilet misɛf, we a dɔn go na di ECOWAS mitin, ɔ we a dɔn go na Belgium, yu si dɛn biliv mi, ɔ we IMF dɔn du, ɔ we di MCC skɔ dɔn kam. So these are tins dɛn we de tray fɔ bil divɛlɔpmɛnt. Bɔt we yu bring dɛn tin de, yu stil nɔ ebul gɛt da wan we fɔ bring da chenj we yu go sho pashɔn ɛn lɔv fɔ di wok we yu de du ɛn ɔndastand aw di pipul dɛn, dɛn de ebul fɔ liv. Bɔt wetin yu go du, ɔl na da wan de na fɔ yu kampen ɛn pɔlitikal chenj. Ɛn wetin yu de du, di taym zon na yu de chenj. Ɛn da taym zon ɔf spidin, we yu bring am into di chenj, ɛn di spid yu nɔ de bring am fɔ se na a chenj we a go divɛlɔp, yu nɔ go si go bifo. Coming to Sylvia Blyden in yon ishu, wi de kwɛstyɔn am quite a lot. Di wan dɛn we mi go aks na di Medical and Dental Council. Wetin di Medical and Dental Council de du, a nɔ no. If di prosidɔ ɛn di Medical and the Dental Council Act, dɛn de fala am. Wi de tɔk ɔf ɛtiks. Wi de tɔk ɔf mɛdikal ɛn gud mɛdikal praktis. Wi de tɔk ɔf di ethical guidance and the clinical practice. Na dɛn wan wi de aks if di profɛshɔnal valyu dɛn we i bin gɛt pan kɔmɛntetɔ, jɔnalizim, yɛs, wi no 1993, i du mɛdikal trenin. I du bak 1996, i gɛt di mɛdikal profɛshɔnal. Bɔt wi de kwɛstyɔn di taym ɔf in satifikeshɔn. Way dɛn bin rifyuz am fɔ satifay am fɔ praktis? That's the question. Nɔbɔdi nɔ ɛva kwɛstyɔn dat. Fɔ no way dɛn nɔ bin alaw am, da Medical and Dental Council, dɛn bin awɔd am a praktis. So i drɔp into di layn ɔf di wan dɛn we na di mɛdikal praktis. Naw, wi nɔ no if i bin aplay. Wi nɔ no if akchuali di rɛjistreshɔn ɔf in praktis. Bikɔs we yu de du dɛn tin dɛn ya, dɛn gɛt fɔ rinyu yu anyual, ɛni mɛdikal praktishɔna anyuali, dɛn fɔ satifay am. So wi nɔ no if ɔl da taym frɔm 1996, i bin de du anyual praktis. Bikɔs naw wi de fia bɔt di bihevyɔ, wi de fia bɔt di pashɔn, wi de tɔk ɔf rileshɔnship bitwin yu ɛn di peshɛnt, ɛn rimɛmba, related others. Udat na di related others? Na di famili dɛn ɛn klos frɛn dɛn. Aw dɛn go rilet to dɛn? Aw yu akshɔn gɛt fɔ de? Looking at the platform we wi dɔn si aw yu de pafɔm. Dɛn valyu dɛn de, yu go chenj dɛn ɛn lɛf dɛn de. Dɛn yu bring di wan dɛn we yu go wɛlkɔm peshɛnt ɛn tɔk to dɛn wɛl. Even at the height of sɔmbɔdi de misbiev, yu go no se yu nɔ gɛt rayt fɔ go biyɔn, yu nɔ gɛt no bawndri fɔ sho dis pɔsin na dis i de. So dis na di kwɛstyɔn dɛn we wi de aks di Medical Council. Bɔt a no se na a flop of duties we de go ɔn, wɛda na favoritism, bikɔs ɔf naw, wi dɔn si se di rileshɔnship bitwin di higher authorities dɛn we de naw wit di higher authorities we bin de di taym we dɛn bin de kwɛstyɔn, mebi dɛn nɔ de egen. So i might tek a chans se mek a go tru di sɔft we. we go mek Agri kam bak a practitioner. Bɔt dis na catastrophic success, bikɔs na a success we dɛn dɔn prez am fɔ kam bak, bɔt i luk catastrophic bikɔs, yɛ, yu de tɔk bɔt patience, yu de tɔk bɔt layf, yu de tɔk bɔt ethics. Bɔt onli op se dɛn go shadow am in that type of medical area where decision we yu gɛt fɔ mek fɔ lɛ di peshɛnt go ebul bɛnifit in in jɔni we i de go tru, fɔ lɛ i go go in healing process, lɛ i nɔ go distort the process of the healing of da peshɛnt de we de na in an. Wi onli op se dis na in dɛn de du, bɔt yet stil, i nɔ ethical bikɔs stil a de luk into talking of dɛn act ɛn wetin dɛn duties dɛn de, bikɔs dɛn bin dɔn renew dɛn act frɔm 1996, dɛn chenj am bak. Dɛn kam to di Parliamentary Act of 1993, we dɛn modify. 1996, dɛn go 2008. 2008 naw, dɛn gi dɛn mɔ powers. Bɔt di powers dɛn na fɔ regulate. So wi nɔ no di regulation ɔ if dɛn jomp ɔl dɛn tin dɛn ya. Bɔt mi, a no se if dɛn bin du dɛn, dis pɔsin we a no se na commentator bin fɔ dɔn sho wi proof of ɔl dɛn tin dɛn ya, of certification, of processes we i dɔn go tru fɔ lɛ i kam du in jɔb. Bɔt i ɔl de bring wi kam dɔŋ to aw wi go ebul fɔ bil success ɛn chenj wi kɔntri. Wi de lisin to ɔda pɔsin. Wi de tray fɔ mek alliance fɔ lɛ wi go gɛt numbers ɔ pipul we ebul sabi tɔk, we wi go put dɛn na ples. Wi si i go donate tins dɛn to di First Lady in ɔspitul. But all that is politics. Why? Bikɔs da uman nɔ go gɛt da mɔni fɔ bay dɛn. If dɛn go bay gi yu fɔ go gi donation, it's questionable. So, but it's all politics. Dɛn de ple wi fɔ lɛ dɛn go jɔs gain numbers ɛn ple wi so, ple wi so. So wi nɔ go no udat na di rayt pɔsin. So ɔl wi de pre, wi dɛn gɛt fɔ gɛt di concern fɔ dil dɛn chenj dɛn ya, fɔ no se di pipul in layf dɛn gɛt fɔ chenj frɔm abnormal ɛn no se dis nɔto nɔmal tin, wi gɛt fɔ gri am. Bikɔs we yu de gri wit da opponent, o, dis nɔto nɔmal tin, wɛl, i nɔmal to wi. Lɛk naw yu de tɔk se di Gentle de tɔk bɔt debate, dis i nɔmal to dɛn, i nɔ nɔmal. So yu bigin de kwɛstyɔn ɔl di arguments dɛn ya. Naw yu yɛri di First Lady se, o, sɔmbɔdi go spay wi. Tide yu de tɔk bɔt sɔmbɔdi dɛn go spay dɛn manifesto. Ɛn afta da wan de bak, dɛn se dɛn gɛt pɔsin we de na da kamp de, i go spay. Lɔt ɔf tension yu de bigin create bɔt pipul dɛn suspicious fɔ no udat de na dɛn kɔmpni. Yu gɛt fɔ go stret to di pɔynt ɔf kampen, na di nid. Bikɔs we yu de bring di kampen, yu de tray fɔ se mi agenda na jɔs fɔ lɛ a nɔ go mek a kɔz fɔ kampen. Di kɔz fɔ kampen na di kɔz fɔ divɛlɔpmɛnt. Tɛl di pipul dɛn wetin yu bring na di fakt. Bɔt wi de aks, na dis na di chenj fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ bil success? Nɔ, na we fɔ divayd pipul in layf ɛn lɛ dɛn go ebul fɔ de usay dɛn nid fɔ de, so dat dɛn go gain dɛn yon we fɔ go. Thank you very much fɔ gi mi di platfɔm. Bɔt a onli op se wi pɔlitiks na wi sosayti, dɛn nɔ go jɔs de accelerate am lɛkɛ motoka. Dɛn go slo dɔŋ we dɛn nid to slo dɔŋ. Ɛn usay yu nid fɔ lɛ yu ɔndastand di crisis, na de di democracy go kam insay. Wi nɔ go go to representative democracy we yu wan kam insay modern democracy. Na tru layf, tru tin ɛn reality. Thanks so much, ɛn lɛ wi pipul dɛn ɔndastand udat dɛn gɛt fɔ put insay. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Welcome, yes, sir. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ yu contribution. Yɛs, Alpha, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, Triple A, thanks for having me. A want fɔ se big thank you to Usfriend. And I also give you a special thank you fɔ de tek yu tɛm fɔ brok di big big English dɛn ɛn di big big Krio dɛn to a simple wan we sɔmbɔdi go ebul fɔ ɔndastand. And that's na communication. Communication is not all about grammar. It's not all about aw yu de blo English. No. Ivin if yu go usay yu de blo English ɔ blo grama, di pipul dɛn we de yu audience dɛn nɔ de ɔndastand, yu jɔs de west yu tɛm. So lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs yu. Tide na Satide, ɔltin go. There are a lot of things we apin insay di wik. Of course, Usfriend dɔn rɔn tru di summary, which is very good. Mi go tek am frɔm dis wan. A tink a gɛt abawt fo, no, fayv pɔynt fɔ tɔk ɔn kwik, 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 bikɔs ɔf want lɛ ɔda pipul dɛn de tek pat. Yeah, di fɔs tin we a go tɔk ɔn na, wɛl, we wi dɔn tɔk ɔn na di SLPP manifesto. Ɛn wan tin we mi se, ɛn a go reiterate am bak, di manifesto, a dɔn gɛt di kɔpi finally, ɛn i nɔ gɛt a clear picture on how dɛn de sɔlv any of the major issues we de na di kɔntri. We yu tɔk abawt layt, we yu tɔk abawt wata, more especially di social amenities dɛn. Wɛl, tin dɛn we pipul want at the point. There is no clear picture. A de chalenj ɛnibɔdi, including di JJ Saffa. Lɛ dɛn kam, lɛ wi dibet dis manifɛsto we dɛn rayt, we dɛn de kɔl di People's Manifesto. A tink las wik ɔ dis wik we de dɔn, so wi tɔk, a bin ivin gi way dis wɔd People's Manifesto, wetin mek da patikyula nomenclature de kam to existence. Na at least na pipul dɛn de kɔntribyut to di manifɛsto, wetin dɛn want fɔ si insay di manifɛsto. Na in mek dɛn kɔl di patikyula nem People's Manifesto. Bɔt egen, lɛk a se, di manifɛsto nɔ gɛt a clear picture, even to the economy, we na one of the biggest challenges dis gɔvmɛnt dɔn ɛva fes. Yɛ, i nɔ gɛt no klia pikchɔ se we yu wan tɔk ɔf taks, aw dɛn go ebul fɔ kam to at least a clear step. Yu no, if yu de go in a journey ɛn di jɔni yu nɔ no usay yu de go, trɔst mi, yu nɔ de rich. If yu gɛt a lida, di lida nɔ gɛt a vision, it's clear it's going to be una perish. That's what Bible se. I se when the leader lacks vision, di pipul dɛn de pɛrish. So fɔ mi, a tink in mi yon litul risach we a dɔn du wit dis ɛntaya manifɛsto, most ɔf di tin dɛn we dɛn de aylayt na ambiguous stetmɛnt dɛn nɔmɔ. Yu se yu de fid, bɔma go de, na so di prɛsidɛnt se. Bɔt tɛl wi naw aw dis bɔma go de, ba. Tɛl wi di stɛp dɛn. So at least we yu go tinap fɔ tɔk ɔ we pipul go gɛt we fɔ aks yu a klia kwɛstyɔn. Bɔt yu kant jɔs se wi go mek food sufficiency and then there is no detailed step on how you achieve that food sufficiency de. And this is how many manifestos bin dɔn de bi, ɛn wi nɔ want lɛ i de bi so egen. Wi want lɛ pipul gɛt a klia pikchɔ. Lɛk a se, i go gi di sitizin di opportunity fɔ ebul fɔ ol dia lidas accountable. So if yu se yu de kam gi wi food sufficiency, nɔto bikɔs yu se yu de kam mek di bɔjɛt 10% fɔ food sufficiency. A tɔk dat las wik egen. Ivin if dɛn put di 25% we dɛn de put fɔ ɛdyukeshɔn into food and agriculture, trɔst mi, bikɔs di strɔkchɔ nɔ de, di sistɛm nɔ de, we will never achieve food security or the food sufficiency. So a tink, lɛk a se, they have more work to do on that manifesto. Yu kant prizɛnt dɛn kayn pepa dɛn de to profɛsɔ na yunivasiti. Dɛn nɔ de pas yu. Yu nɔ de pas. Bikɔs ɛvri pɔynt we yu de rez should have a clear picture or step at which yu de ebul fɔ achiv am. A tink fɔ mi, dat na mi yon tek a go gi on dia manifɛsto. Wi ɔlso si egen JJ Saffa na 98.1. I se 3 mɔnts. So, lɛk, wetin we a de wach, a nɔ se a no wetin. A wish a gɛt di abiliti fɔ tɔk ɔ di pawa fɔ tɔk to Sierra Leoneans dɛn. Duya, wi no se di ilɛkshɔn impɔtant, ɔ di APC ɔ ɔl ɔpozishɔn. Bɔt una nɔ go ebul, nɔ wet, bɔt lɛ gi dɛn pipul ya 3 mɔnts, lɛ dɛn fiks dis ikɔnɔmi ɛn di dɔla, lɛ i go dɔŋ na Salon. But that was just a sarcasm anyway. Yɛ? Una dɔn tek 5 years. You can't settle this problem. A bin dɔn se am na dis platfɔm, Triple A. Yeah? These people have no idea on how to settle the economy. It's bigger than their imagination. So ɛni stɛp we dɛn want fɔ tek, it's very, very blur before them. So yu si se dɛn de stat am, but it's not going through. So na dat mek it's going to be a very difficult thing. Ɛn mi, fɔ mi, a de wet fɔ si di APC, di mighty APC dɛn yon. Lɛ wi si wetin de insay it. Ɛn wi go du wi lɛvɛl bɛst fɔ analayz am bak. Wi nɔ bi bayas, wi go tɔk di trut we de insay it. So if dɛn yon manifɛsto bak nɔ gɛt a clear picture on aw fɔ sɛtul di issues na Sierra Leone, then I'm afraid then it's gonna be another 5 years on both parties, ɛniwan we lid, tek wi, wi nɔ de go nowhere. Di 5 ia we dɔn dɔn so, lɛk a kin se, wan ɔf wi basic issues dɛn ɔ amenities has never been settled. APC dɔn de fɔ 10 years or 11 years, they could not, because most tɛm we dɛn de mek manifestos, it's them, the elite that sat together and then develop whatever comes to their mind and how well they can galvanize or settle that problem. And sometimes, lɛ mi shɔk pipul. Yɛ, sɔm prɔblɛm dɛn de, di pipul sɛf sɛf gɛt ansa to di prɔblɛm. Ɔl dɛn nid na resources. Na dat mek in projɛkt, di New World Bank projɛkt, dɛn de alaw yu fɔ invɔlv di kɔmyuniti, di pipul in decision making, we dɛnsɛf fil bilɔng. So dɛn de provayd ansa to their own problem. It's like ownership. Na in mek dɛn se People's Manifesto. So for me, I'm afraid it's not People's Manifesto. It is the SLPP manifesto. A go to mi nɛks pɔynt kwikli. Yɛ, wi tɔk bɔt di nurses. A bin de fala di text line, and of course, a mek mɛnshɔn se mi gɛt first-hand experience wit di ticha dɛn. Wetin yu de si so na di nurse department or sector or the health sector. Na di sem tin, in fact, if not worse, in the teaching department. You see teachers who have taught for like 10, 15 years with no PIN code. They only depend on community support, community. In fact, na in mek we dɛn de se na free quality education, wi nɔ no wetin dɛn ticha we nɔ gɛt PIN code, di kayn strɛs we dɛn de put pan dɛn parents dɛn ɛn dɛn kɔmyuniti dɛn. Sɔm skul dɛn de, ɛvri wik di parents dɛn de kɔntribyut mɔni fɔ dɛn ticha we nɔ gɛt PIN code. How would you be teaching at school for the next 5, 7, 10 years with no PIN code? We yu want fɔ gɛt PIN code, dɛn bigin chɛk yu fɔ yu background. Which surname yu gɛt? Wɛl, dis, yu nɔ gɛt political party card. Dis na in mek we a de fala, sɔmbɔdi mek a very brilliant point, Triple A. Na dis mek pipul de kil dɛnsɛf. We yu si rayt naw, social media dɔn de. Sɔm man we mek yu se chɛk, go social media, yu de si mi de, na wi fɛt fɔ dis pati. So, yu no, fɔ lɛ nɔmɔ we sɔntin kam, dɛn nem de de, dɛn nem de bifo de. Wi dɔn si am, even in the military, i de apin de. Pɔlitiks na in dɔn kil wi kɔntri. Una gi pipul dɛn we kwalifay, even the police force. We yu si mek dɛn se dis na di list we kɔmɔt na di pati ɔfis. Trust me, you gonna have to support that party list de, anyhow yu du am. Na dat mek pipul de kil dɛnsɛf so fɔ pɔlitiks. Most times pipul nɔ no dat de. Wi, more especially we de ya. Way dɛn de dans na strit? Way dɛn nɔ de go sek dɛn famili dɛn? Lɛ dɛn kɔmɔt. Yu no, sɔmtɛm a kin luk, a kin fil piti sɔm pipul we de se dɛn stetmɛnt dɛn de. Dɛn famili dɛn de ɛnjɔy di pipul dɛn resources. Yu tink se dɛn famili go kɔmɔt? Nɔ, di pipul dɛn we de sɔfa, na dɛn gɛt fɔ kɔmɔt fɔ go lɛ dɛn si dɛn. So when it comes to political benefits, dɛn nem dɛn de insay. PIN code fɔ ticha na ol strɛs. Yu no ɔmɔs pipul de pe fɔ lɛ dɛn gɛt PIN code nɔmɔ? A close person of mine, i dɔn tich how many years? Fɔ we a de yunivasiti na Salon de, te a dɔn kam dɔn mi studies na ya, a de du ɔda wan. Yet still, i stil de fɛt fɔ PIN code. Bikɔs i nɔ bilɔng to both political party we mek dɛn se, "Ha, bɔt dis na di permanent secretary na in sɛn di list o." It's sad for Sierra Leone. Gɛt yu sɛns, gɛt yu nɔlɛj, pak am. If you are not connected, dɛn nɔ go ɛva ɛp yu na da kɔntri de. We dɛn pul job advert, na tɛm yu de wet se yu de go aplay. Bikɔs bifo dɛn de pul di job advert, dɛn ɔlrɛdi gɛt sɔmbɔdi we dɛn want de. So na dat mek wi de se pɔlitiks na in dɔn kil wi. Na one of the biggest threats to development na Sierra Leone. Pɔlitiks. Pipul nɔ de kwalifay. Ivin di wan dɛn we de bit na yunivasiti, dɛn de gɛt bɛtɛ jɔb. Yu we nɔ kɔnɛktɛd, yu nɔ de gɛt da jɔb de. Why would you expect good things fɔ apin? Why would you expect bɛtɛ tin fɔ apin na Salon we na so di sistɛm dɔn de? We yu want fɔ kɔrɛkt di sistɛm, yu si dat dɛn kil yu ɔ dɛn frustrate yu te yu day kɔmɔt de. It's really, really sad, though. Pipul dɛn dɔn kɛr, wi dɔn stɔdi, bɔt tink se yu de go na Salon fɔ go stret di sistɛm. Brɔda, yu day wan, yu de wes yusɛf. Dɛn dɔn put yu na kɔfin, dɛn de go, dɛn de klap bak se, "Luk am, yu go stɔdi ovasi, yu wan kam tinap na wi na ya. Yu tink se ya na ovasi?" So this is the thing that has killed Sierra Leone. A go to mi nɛks pɔynt kwik, Triple A. Di nɛks pɔynt na wit di 23 we fɔdɔm. Many a times pipul de put pɔlitiks in satin tins. Mi, a nɔ de luk am da we de. A de luk beyond politics. A de luk at the issue. Yɛ, di las wik ɔ di las tɔk we wi tɔk dis wik, wi tɔk bɔt some of the things dɛn we kɔz da 23 de fɔdɔm wan. By the way, nɔto onli di 23 na Fritɔŋ fɔdɔm. A tink na Kenema ɔ Bo, I stand to be corrected. Dɛn se di presidential, wetin dɛn kɔl, insɛf bak 23 fɔdɔm pan am. A si da pikchɔ de. A nɔ si a vidio, bɔt lɛk a se, a nɔ gɛt a verified source. A jɔs de se, by the way. Yeah. But if that happen again, what are we looking at? Is it the cause we are looking at, ɔ na jɔs di rumour dɛn wi de fala? Wi de si se wi gɛt soba climate change we de apin na di ol wɔl. Sierra Leone not exempted. Wi dɔn gɛt lot of natural disasters dɛn. A kin rimɛmba di August 14 mudslide. August 17, yɛs, mudslide na Regent. Dat apin. I lost close friends of mine. Sɔm ɔf wi na Blessing. Da nɛt de na Matomɛ, na de mi fɔ bin go slip to mi frɛn. He's no more bikɔs insɛf bin day pan da tin de. Bɔt wetin pipul du? Wi si ivin dis First Lady politicize da wan de. Yɛ? Bɔt we dis 23 fɔ dɔn, we dɛn wan politicize am, na dɛn sem wan de vɛks. Bɔt mi, lɛk a se, nɔto ya a de luk at. Wetin di gɔvmɛnt de du fɔ privɛnt dizasta rayt naw? Na ren sizin na in de kam so, di gɔta dɛn de ful ɔp. Yɛ? Wetin di gɔvmɛnt de du? Wetin di lokal kansul dɛn de du? Is it politics altogether? Wi nɔ de mɛmba fɔ sev di pipul dɛn. Ɛniwe, wan rhetorical question we a gɛt bifo a go to mi nɛks pɔynt. Dis ilɛkshɔn, what if wi gɛt ebi, ebi ren? Wetin ECSL gɛt fɔ du? Dat go tek mi to ECSL dɛn pɔynt we a want fɔ tɔk ɔn kwik, kwik, kwik bikɔs ɔf tɛm. Wi si se bak ECSL balɔt bɔks, dɛn go lɛnt am na Guinea. Interesting, ɛ? A fala ɔp am na di Sierra Network Facebook pej. A fala ɔp di tin. A jɔs de smayl. Wɛl, dɛn bin de brok brok wi balɔt bɔks dɛn, nɔbɔdi nɔ bin si se na distrɔkt dɛn de distrɔy wi kɔntri smɔl smɔl so. Naw, ɔdinari bol, rɔba bol we dɛn de yuz fɔ di balɔt, wi nɔ gɛt am. Wi nɔ gɛt mɔni fɔ bay am. Wi nɔ gɛt mɔni fɔ du wetin dɛn kɔl, pas wi de go lɛnt. Like, seriously, ECSL of all. Na ɔnda we wi si ministers for that matter de brok balɔt bɔks. Natin. Polis nɔ ɛva mek arɛst. Da kes de dɔn, sil ɛn sɛtul. Wetin du? Because they are in power. Like, I don't know aw wi want Sierra Leone fɔ divɛlɔp. I don't know aw wi want Sierra Leone fɔ chenj. Some of these people in power, na dɛn mek mi lɛk dis pat na di wɔl. Yɛ, polisman, sojaman, gɛt yu pozishɔn. We yu mit layn, yu de tinap biɛn de. Da pɔsin we de bifo yu, yu nɔ de ɛva pul am na layn. Se, o, bikɔs mi gɛt pozishɔn, nɔ. So naw way wi nɔ go go lɛnt balɔt bɔks we dɛn dɔn brok brok niali ɔl di balɔt bɔks dɛn? Lɛ dɛn go brok, ɛn si dis na lɛnt wi lɛnt am, lɛ dɛn brok brok am bak nɔ. Dɛn wi go si if Guinea nɔ go ol wi fɔ pe fɔ am. Sɔm tin dɛn de we wi de du, wi kin tink se na ɔpozishɔn dɛn de du. Na di kɔntri wi de distrɔy gradually. Na wi de si so. Ɔdinari, ɔdinari bol we una go se dɛn una ɔda ɛni ɔmɔs 100 una want. Dɛn dɔn brok brok, dɛn dɔn. Mɔ, dɛn wi de go lɛnt. May God help the country. Lɛ a go to mi las pɔynt, Triple A. Yɛ, wi tɔk ɔn di dibet. Interesting. A wan fɔ lɛ dis dibet apin. Sɔm ɔf wi, wi go poz so many questions dɛn wi biliv se dɛn mɔs tek wan ɔ tu pan wi kwɛstyɔn dɛn. The reason being, we dɛn pɔlitikal pati ya de rid ɔ gi dɛn manifɛsto awt, pipul nɔ gɛt di ability ɔ di tɛm fɔ aks dɛn kwɛstyɔn. So in the debate, di wan we de chia di dibet nɔ jɔs sidɔm nɔmɔ kriet kwɛstyɔn. Dɛn go mek a question box or question booth we pipul go tro awt dɛn kwɛstyɔn dɛn. Then out of that, dɛn go luk at the most common ones dɛn, dɛn pik dɛn, dɛn dɛn go aks di wan dɛn we de stand. And for me, Sierra Eye dɔn de do a very good job on that. They are very, very much transparent. Ivin do di las wan we dɛn du, dɛn pipul bin de se na deliberate dɛn du fɔ Dr. Samura in mayk. Mi nɔ bin tink se na deliberate. Sometimes sayns dɛn de sho. But it is what Sierra Leoneans wants to see. They want to hear their leaders, people aspiring for position, to take the mic, speak to the people, nɔto fɔ go na redio say jɔnalist dɛn bi limited fɔ aks yu some critical questions. Wi dɔn si we dɛn de aks minista dɛn kwɛstyɔn, tɛl am se, "Nɔ, a nɔ rɛdi fɔ da ansa da kwɛstyɔn de. Nɔ, klos da tɔpik de, a nɔ de tɔk ɔn am." So go naw, go fes di ɔdiɛns. Wherein, ya naw yu nɔ go tɛl dɛn se, "Nɔ, chenj di kwɛstyɔn," ɔ, "Nɔ, a nɔ lɛk dis mɔdiretɔ." If you want fɔ lid, if you want become a leader, be ready to challenge. If you cannot challenge, then you are not ready to be in front. So fɔ mi, na dat na mi yon tek dis ol wikɛnd. May God bless we all as wi de go tru dis ɔda wik ɛn wi de jomp into the next month. Wi pre dat Gɔd go gi wi gud nyus ɛn lɛ Gɔd sev Mama Salon frɔm dis ebi ren we de kam. Wi dɔn si se ren de kam, briz de blo, ebi, ebi wan. Bisayd sɛf, nɔto onli di kɔntri egen. Ivin a si wan pikchɔ we dɛn sho mi, a nɔ no if na past pikchɔ dat de. Di ruf na SLPP ɛd ɔfis bak, af pat pan am kɔmɔt. Dat to tɛl yu se nɔto onli wetin dɛn kɔl, we need to do something. Di meyɔ dɔn plant tik dɛn. Wetin wi de du as gɔvmɛnt fɔ sɔpɔt da projɛkt de? Pul pɔlitiks insay dis tin. Muv to sɔmtin we go ebul fɔ sev Mama Salon. Na dat na mi yon tek, Triple A. Thank you very much, Alpha. You're welcome. Yeah. Wɛl, sins usay Alpha tɔk so, yɛ, misɛf sɛf, usay a mek di rɛsidɛnt na di fam, mi man cave kam ɔnda atak wit di wɛda. Yɛs, di wɛda atak mi man cave, ɛn mi man cave kam dɔŋ. Sɔm pat ɔf di man cave kam dɔŋ. Yu no wetin a du? As wi spik naw, a de plant ova 1,000 Yemeni trees across the farm. A nɔ kɔt sɔm ɔf di big big tri dɛn. They are still there. Bɔt usay wi mek di rɛsidɛnt, wɛl, ɛksaytmɛnt bin mek dɛn kɔt sɔm ɔf di tik dɛn, ivin do fɔ naw. So bikɔs dat apin, I'm planting over 1,000 trees. Naw a mek dɛn de du rayt na di fam. A de tɛl se mi na farmer extraordinaire. Una wet mek a dɔn. Yɛs, Umar, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Oh man, thank you very much. Today, happy Sunday to everybody. Good evening, good morning, good night. I want to say thank you to Alpha and Mr. Usfred for the great job we dɛn du. Mi, a de stat wit di saddest story on news we kɔmɔt frɔm Salone between the past week. Ɛn a go shɔk ɛnibɔdi fɔ se, nɔto di kɔtin tri. Nɔto di kɔtin tri. To mi, di saddest news we kɔmɔt na Salone dis wik na fɔ lɛ Sylvia Blythe in practice as a doctor. Dis nɔto laughing matter. Dis wi de endanger innocent peshɛnt dɛn layf. Dis uman, di las tɛm we i sidɔm na klasrum na 1996. Can you believe that? Usay i du in residency? Wich kayn dɔkta we i bi? I na family practitioner. I na specialist. Wich kayn specialist? I na cardiologist. I na urologist. I na orthopedic. I na GYN dɔkta. Wich kayn specialist, if i na specialist? Ɔ i na jɔs a regular PCA, PCP. Wi nɔ no. Di wan, dɛn kɔntri ya usay wi sidɔm na di wan we uman de go bɔn sɛf. If yu na nɔs, we yu de tek dat 6 wiks ɔ 7 wiks, we yu kam, dɛn de reorientate yu bak. Yɛ, California, wi gɛt dɛn we dɛn se di CNA, di LVN, ɛn di RN. Ɛvri 2 years, dɛn de renew dɛn license. Dɛn de tek ɛgzam. Dɛn de tek tɛst dɛn. Dɛn de sidɔm na klasrum. Tin dɛn we dɛn de du ɛvri de, dɛn de mek bak dɛn go sidɔm na klasrum, dɛn fulfil. Dɛn gɛt di amount of hours dɛn we dɛn fɔ go sidɔm bak na klasrum. Pan tin we dɛn de ple wit ɛvri de, bikɔs dɛn de tray fɔ kip yu up to par. Dɛn de tray fɔ kip yu up to par. Na in wi de mek dis tin as a joke. Dis uman nɔ, lɛ ɛnibɔdi sho mi a pikchɔ usay i du in residency. Na dis uman wi wan go put na sɔmbɔdi in layf, se, yɛ, kam rayt prescription. Salone na di onli kɔntri na di wɔl we ivin a family practitioner de ol nɛf fɔ go bucha sɔmbɔdi. Family practitioner de ol nɛf fɔ go bucha sɔmbɔdi. Sɔmbɔdi we se in qualification, in na neurologist, i de go tɛl yu bɔt yu at. Yu na bren, yu na ed dɔkta. Way yu go go tɛl sɔmbɔdi bɔt in at? No. Every single part of the human body gɛt sɔmbɔdi we specialize na da pat de, we na dat nɔmɔ. Bɔt if i mistek, di ɔspitul we mi de wok, a no dɔkta we na neurologist. Bɔt bikɔs i nɔ specialize in skull base, ivin do we in na neurologist, na neurosurgeon, bɔt satin pat na di bren we i nɔ fɔ tɔch bikɔs i nɔ gɛt da satifiket de, laysin na in an, bikɔs i nɔ gɛt di certification fɔ du skull base surgery. Ɛn in na neurologist. Ɛn neurosurgeon de du spine surgery, bɔt spine surgeon nɔ de du brain surgery. Bikɔs if i tray am, in laysin de go. Na in wi de luk dis uman, wi de jok. Lɛ gɔvmɛnt, pliz, ɛni Sierra Leonean, if yu de na Salone, da uman de, una nɔ put una layf na in an, nɔto dɔktɔ. A nɔ kia if i bin de na mɛdikal skul, in na bin di fɔs, i kam wit flying color and everything. Di uman dɔn sidɔm 1993 to naw na 30 years. Dis uman nɔ tɔch pɛn, i nɔ tɔch peshɛnt. Na wi sidɔm na ya de mek jok pa. Lɛ Gɔd ɛp Sierra Leone. A nɔ no usay da neshɔn de de go. Dis i nɔ fɔni bikɔs na mɔtalman layf wi de ple wit. Dis uman de tinap bɛd, i put stethoscope. I nɔ ivin no. If dɛn aks Sylvia Blyden rayt naw, wetin na diastolic ɛn systolic, i nɔ de ebul tɛl yu. I nɔ ivin no di difrɛns bitwin diastolic ɛn systolic. So wetin yu de go put da tin de na sɔmbɔdi in chɛst? Wetin yu de lisin? Wetin yu de lisin? Oh my God, this is scary. It's scary te i sheki bikɔs wi gɛt a vulnerable and gullible population na da kɔntri de. Ɛnibɔdi dɛn de kɔl am nɔs, ivin awskipa. Awskipa na mi sabi am, awskipa na kɔnɔt we dɔn stik nidul na sɔmbɔdi in wes. Can you believe this? Oh my God. Anyway, let me go to the guy, Gento. Yu no, mi, Gento, yu no, a nɔ de mek a big deal out of am bikɔs Triple A, mebi mi na pɔsin we dɔn de se dis ɔl di tɛm. Mi, a nɔ biliv in dis English, English biznɛs. Way Africans dɛn ɔlwez de tek English lɛk se, mi nɔ biliv in am. Sɔmbɔdi go tɛl se, "Speak the Queen's English." Wɛl, aw bɔt lɛ di kwin kam spik Temne? Aw bɔt lɛ di kwin spik Mɛnde? How about that? Una de tɛrɔrayz pipul dɛn, "Speak the Queen's English." Di Queen English bin fut. Di Queen English bin fut. Sɔntin we wetman impoz pan yu. Na in de tɛrɔrayz yu kɔmpin blakman fɔ lɛ yu du. Mi want lɛ dɛn tɔk pan Krio, bikɔs nɔto intanashɔnal kɔmyuniti dɛn de tɔk to. Da dibet de na fɔ di pipul of Freetown. Ɛn wi ɔl dɔn tɔk se more than half of the population nɔ lan buk. So if yu go tinap de, de pul big big English, na dɛn yu de tɔk to? Na dɛn yu de tɔk to? Wetin yu de tray fɔ kɔnve wit di intanashɔnal kɔmyuniti? Nɔto dɛn yu de tɔk to. Tɔk to di pipul dɛn. Tɛl dɛn wetin yu de kam du, ɛn tɛl dɛn in di langwej we dɛn go ɔndastand ɛn yɛri yu fayn. Yu go spik English, na dɛn yu de tɔk to? Wetin intanashɔnal kɔmyuniti gɛt fɔ du wit Bombay Market? Wit di bonga we dɛn de sɛl de? Di pɔsin we de sɛl bonga de, tɔk to am. Lɛ i yɛri yu ɛn i ɔndastand wetin yu tɛl am. Aw yu go mek shɔ se dɛn tebul dɛn de, dɛn muv dɛn awtsayd di strit so rɔtin motoka nɔ go kam kil dɛn? Lɛ dɛn du dat. Lɛ dɛn lɛf am. If i nɔ sabi tɔk English, na in yon prɔblɛm. I nɔ sabi tɔk English, bɔt i gɛt mɔni. Na in mek a kin ɛnjɔy wi wan wi famous basketball player na we dɛn de kɔl Charles Barkley. We dɛn kin ɔlwez aks am se i nɔ bin gradyuet, na in se, "Shɔ, a nɔ gɛt mɔni, a nɔ gɛt digri, a nɔ gradyuet wit digri. Bɔt di wan dɛn we gɛt tu, tri, fo digri, na dɛn de wok fɔ mi so." Oke? So LeBron James na high school dropout. Wɛl, i gradyuet na ay skul. Bɔt di gay na a billionaire with a B, capital B. Oke? Kobe Bryant na bin na ay skul. I jɔs finish ay skul. Nɔ bi fɔ se i nɔ styupid o. Fɔ se i styupid o. I lɛf mɔni bifo Gɔd tek am. So nɔ lɛf dis tumɔch Queen's English, Queen's English rɔbish we de pas. Na in dɔn kɛr Afrika go biɛn so. Na in dɔn kɛr Afrika go biɛn so. Na in mek mi lɛk fɔ lisin mɔ to di East African countries dɛn. Most of the time na Swahili dɛn de tɔk pan. Yu lisin ɔl di East African prɛsidɛnt dɛn we dɛn de kɔmyuniket. Na wan wan tin dɛn de tɔk pan Krio, excuse me, English. Na Swahili. Bikɔs dɛn de tɔk to dɛn pipul dɛn. Nɔto di wetman we sidɔm na dɛn dɛn de tɔk to. So nɔ muv away frɔm da nɔnsɛns de, pliz. Naw, lɛ a tɔk bɔt dis votin bɔks. Dis na a disgrace. If wi nɔ ebul bay dɛn tin dɛn de, dɛn bɔks dɛn de, dɛn luk lɛk dɛn wan we gɛt na we sɔmbɔdi de bay fɔ fol fol klos dɛn, i put dɛn we i nɔ gɛt inɔf storage place na in garaj. Na so dɛn bɔks dɛn de luk. I mean, if Sierra Leone nɔ ebul gɛt mɔni fɔ go, wi gɛt dɛn stɔ dɛn de. Mi, if dɛn bin aks mi, a bin fɔ go. A bin fɔ go na DDs. A bin fɔ go na DDs. Ɔ a go na dɛn 99 cent stɔ dɛn. Dɛn bɔks dɛn de, dɛn de de. Bikɔs da rop nɔ de tay wit, jɔs go na Home Depot, i de de. Na taying rop, go na Home Depot, i de de. Yu jɔs de pul di string, i dɔn tayt. Ivin Home Depot de sɛl dɛn rɔba dɛn de we Sierra Leone ebul bay am, pas dɛn go beg am to Guinea man dɛn. Bɔt Amida bin tɔk se na di sem man dis we se di EU gi am $10 million. So wetin i du wit di $10 million? Oh my God, I don't know. Day by day, pipul dɛn jɔs de fil, way mi fɔ go egen na Salone? Way mi fɔ go egen na Salone? Wetin dɔn de na we o lɛf de? Naw, sɔntin de we a nɔ no if yu bin tɔk ɔn am, dis chif minista. Dis bɔm sidɔm na AYV dɛn dez ya. I de tɔk se, o, Sierra Leone dɔn gen we dɛn kɔl. Sierra Leone dɔn gen di kansul. I go bring bɛnifit fɔ Sierra Leone. Rili? Rili? Wetin na wi vɔys de? Wetin na wi vɔys na Security Council? Rili? Ivin dat, in fakt, mi, da patikyula gay de, ɛnitɛm we a si am, a kin jɔs wan pyuk. So a nɔ de ivin tɔk tumɔs bɔt am. Na lɛf am. JJ Safa, a de go bak to dis gay. A nɔ bin de tray fɔ disrɛspɛkt dis gay. Bɔt JJ Safa, na di man dis, na in kam wit di slogan, di bread and butter issue. Na di sem man dan de we kam tɔk se ivin if dɛn bring fayv faynans minista dɛn, dɛn nɔ go ebul kyɔ dis prɔblɛm we Salone gɛt. Bɔt na di sem man dis naw we kam sidɔm 2 days ago, i tɛl wi se IC dɛn win, lɛ wi gi dɛn 3 mɔnt. Can you believe? We wan de dɛn nɔ tɔk bɔt Salone ikɔnɔmi. Maada Bio fil se i o wi sɔntin, which is right, i o wi sɔntin. I de fil se wi o am, I mean, wi o am sɔntin. Wan de, Maada Bio nɔ sidɔm ɛksplen gi pipul dɛn se, na so wi ikɔnɔmi de o. Na dis na in apin. Na dis wi want fɔ kam du. A want fɔ kɔt dɔŋ ɔn dis. A want fɔ mek dis pat ya. Natin, lɛk se i so lɔs. Wetin pipul dɛn de se, i fɔni. Di gay, i lɔs. I nɔ no natin bɔt ikɔnɔmi. Ziro, bikɔs i nɔ de tɔk bɔt am. We developing countries dɛn, United States, di UK, Germany, France, we na tin dɛn de ɛvri mɔnt, ɛvri mɔnt dɔn. Na di mɔnt de kam dɔn. So bifo dɛn de se di 2nd, di 3rd of June, America gɛt fɔ pul di ɛmplɔymɛnt tin for the month of May. Ɔmɛni pipul dɛn de ɛmplɔy? Ɛn if dɛn go pas di mak we dɛn de pridikt, yu go si Joe Biden de jomp. Bikɔs na dat gɛt America. I mek di pipul dɛn gɛt jɔb. Gi di enabling environment to businesses dɛn, from small businesses to corporate America, so dat dɛn go aya pipul dɛn. We dɛn aya Americans dɛn, dɛn gɛt jɔb, dɛn ebul sɔpɔt dɛn famili dɛn, sɛn dɛn pikin dɛn to kɔlɛj, sev fɔ dɛn ritayamɛnt, kumbaya, wi ɔl gud. Way Africa nɔ no dat? Way Africa? Way wi nɔ de no? Way Salone wi nɔ de tray fɔ du dat? Bifo na Maada Bio de tɛl yu se wetin i dɔn du, i bring uman dɛn we bin dɔn bɔn fo, fayv pikin dɛn. I se una kam go bak na skul. Dat na kumbaya. Hey! Rili, Maada Bio? Let God help you. Let God help you. Mi, a de pre fɔ yu. Let God help you. Na so mi si am, ɛn dat na mi opinion. I thank you very much and happy weekend, my brother. Bye-bye. Thank you very much, Umar. Saturday, everything goes. Ɛvribɔdi we de tɔk, rispɔnsibul fɔ in yon stetmɛnt. Na so misɛf si. Bikɔs a mɛmba on the program, di de we di Tickford dɔn, misɛf tɔk bɔt Pastor Mambu. Sɔmbɔdi se, way a gɛt fɔ kɔl in nem de? If a nɔ go tɔk, a nɔ kɔl in nem. Yɛ, Papa God. A nɔ bin tɔk bad o. A se di wan dɛn we de on the religious side, dɛn go se, Pastor Mambu bin dɔn tɔk am se wich de na ya. That's what I said. Yɛs, Ezekiel, yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you so much, Triple A. Mi, a dɔn tɔk most ɔf di tin dɛn we i nid fɔ tɔk bɔt. I think me, I will just go ahead and give advice to di yɔŋ pipul dɛn, bikɔs na dɛn dɛn de yuz most of the time fɔ kɔz prɔblɛm na di kɔntri. Wi si sɔm pikchɔ, tin dɛn we obviously not verifiable to mi. A nɔ ebul verify ɛnitin. Bɔt wi de stil si few violence we de go on here and there against ɔda pipul dɛn. Di las tɛm a bin de again advays mi yɔŋ pipul dɛn. Una de liv na di sem kɔmyuniti wit pipul dɛn. Bifo pɔlitiks de kam, una ɔl de du wɛl. Una ɔl no each other. Una ɔl na frɛn dɛn. And all of a sudden, dɛn pipul ya, dɛn de ɔp yanda, dɛn bɛlɛ de big nɔmɔ wit di kɔntri mɔni we dɛn de tif. So we dɛn kam to yu ɛn tɛl yu se dis pɔsin nɔ de sɔpɔt dis, dis pɔsin nɔ de sɔpɔt dis, and then you take knife or any other instrument fɔ cause harm to the other person, to your neighbor. Wɛn una go lan se dis nɔ mek sɛns? Dɛn de yuz yu fɔ lɛ du di dɔti jɔb fɔ dɛn, dɛn dɛn ɛn dɛn famili, dɛn go sidɔm, dɛn de ɛnjɔy. Dɛn sɛn dɛn pikin dɛn ovasi na gud skul. Yu sidɔm yanda. By this time, instead of yu de tink, way ɔp to dis tɛm, smɔl layt we na layt wi nɔ ebul gɛt. Wit ɔl di tɛknɔlɔji we dɔn kam naw, yu no, if dɛn spɛn $1 million pan sola layt dɛn, jɔs fɔ pinpin am na vilej fɔ lɛ ivin pikin dɛn sidɔm ɔnda ɛn stɔdi, dɛn nɔ de du am. Yu nɔ de tink bɔt dat o. Una de sidɔm na da vilej, una nɔ de tink bɔt dat. Di wan we de kam fɔ lɛ una dans fɔ am, una nɔ de aks am. E, Papa, dis sola layt ya, a de si am naw na ɔl ɔda ples. Frɔm we yu kam na pawa te tide, wi nɔ ebul gɛt wan sɛf na dis vilej. Wetin yu go tɛl wi naw we go mek shɔ se wi go gɛt dat at least na dis vilej fɔ lɛ wi vot fɔ yu? Wetin na di prɔmis to wi? Una nɔ de aks da kwɛstyɔn de, una dans, shawt, swɛt. Ɛn dɛn we yu neba wan du di sem dans, yu tek nɛf, yu de rɔn afta am. Wat if dɛn gɛt di upper hand di nɛks tɛm? Bikɔs di polis dɛn naw, mi, a nɔ ivin no wetin fɔ du egen. Ɛn a nɔ ivin no wetin wi fɔ tɔk bɔt dis. Bikɔs una de, na dis oath una de tek fɔ protɛkt layf ɛn prɔpati. Dɛn una de si reckless pɔsin de grap ɛn cause harm to the other person. Bɔt bikɔs dɛn se in nɔ de pat ɔf di wan we de na pawa, una nɔ kia, una de sidɔm ɛn wach. Ɛn dɛn we di pawa chenj an, sivilian dɛn rɔn afta yu. Bikɔs wi bin si dis na Bo, we yu si dɛn se SLPP dɔn win, wi si we dɛn bin de tek big big rɔk dɛn rɔn afta polis dɛn. Bikɔs una de si di trut. Ivin if una nɔ go du ɛnitin to dɛn pipul dɛn de, bɔt fɔ lɛ una quell down situation, una nɔ de tek di pɔsin we de du dis bad tin, at least pul am na di say fɔ lɛ una mek shɔ se di wan we dɛn dɔn damej, lɛ i fil little bit peace. Rather, na dɛn una de fɛn we aw fɔ arɛst dɛn mɔ. Way dis de apin so at this particular time? Way? Way una de alaw dis fɔ apin? They are the same Sierra Leoneans. Yu no? Ɛn dɛn yu go na os ɛn wɛlkɔm yu yon pikin dɛn, yu no, gladi gladi ɛn ɛnjɔy ɛn slip. Dɛn yu fɔgɛt se na ɔda man in pikin, ɔda man in papa, ɔda man in mama or whatever, na in dɛn bin dɔn damej we yu sɔpoz fɔ protɛkt fɔ lɛ i nɔ apin. Dɛn yu go na os, dɛn yu mek sɔm tin dɛn de we de apin. Sɔmtɛm wi de wɔnda, "E, Papa Gɔd, way dis de apin?" Bikɔs tɛm bin de we yu bin si da sem mayhem de apin to sɔmbɔdi, we yu gɛt di ɔtɔriti fɔ stɔp am, yu nɔ stɔp am. And this good God de wach. Something has to square out somewhere. Unfortunately, di wan dɛn probably we dɛn nɔ bin ivin miks, na dɛn de fes da consequences. Bikɔs wɛn ɔl ɔda tin dɔn fel, something else powerful spiritually go apin somewhere. Somebody has to pay the consequences somewhere. Way una de alaw dis fɔ lɛ i apin? We dis dɛn tin ya de apin, lɛk se na fɔrinas. We a nɔ ivin want fɔ lɛ i apin to even a foreigner, and let alone a Sierra Leonean. Bikɔs ɛvri tɛm we dis tin ya de apin, wɛn las yu tink, lɛ dis nɔ de na mi yon shus? Yu no, Yu go bi api if na yu brɔda dɛn chuk? Yu go bi api if na yu sista na in dɛn chuk wit nɛf fɔ jɔs nɔnsɛns pipul dɛn we dɛn sidɔm ɔp yanda, dɛn de ɛnjɔy. Dɛn bɛlɛ de big big. Bifo dɛn de kam to pawa, tradi, dɛn skini, layt, na, yu no, dɛn de pas lɛk fotoba. Naw, na dɛn jɔs de tik ɛn big wit di tif mɔni, ɛn dɛn yu de tek nɛf ɛn rɔn afta ɔda pɔsin fɔ dɛn sek. Lɛk di las tɛm we a tɔk, dɛn afta we dɛn ɔl dɔn disapia, yu go bak na yu chinchi bed. Yu go na yu mosquito infested os we yu nɔ gɛt no layt, nɔ gɛt no wata. We yu go pin wata bɔkɛt, yu de pan slip. Sɔntɛm arata dɔn kam, i de drink am. We yu grap, yu drink am. Bay di tɛm yu de no, yu bɛlɛ bigin at. Yu go na ɔspitul, di fɔs tin we dɛn de du, ɛng drip pan yu. Dɛn nɔ ivin no wetin de apin. Wata pas mak pan yu naw, yu day. Dɛn nɔ kia. Dɛn se, "O, na malaria, na typhoid." Ɛn dɛn pipul ya we dɛn sɔpoz fɔ fiks ɔl dis tin, dɛn nɔ de du am. Dɛn yu de lɛf dɛn ɛn rɔn afta yu neba, we insɛf, di onli rizin way in de dans dans na fɔ lɛf, ɛn di op we i op se sɔntin bɛtɛ go kam. Da sem op we yu want fɔ lɛ i kam, na insɛf de dans fɔ. Dɛn yu tek sɔntin, yu rɔn afta am. Wɛn yu go lan? Wɛn? Yu no? So mi, na dat tɔmɔ a want fɔ rimaynd una kɔnstantli, yɔŋ pipul. Nɔ sidɔm yanda, sɔmbɔdi kam wit ɔl in ɛnjɔymɛnt, dɛn i kam gi yu chikin chenj fɔ lɛ yu bigin kɔz prɔblɛm. Bikɔs we di trɔbul kam, gɛs wat? Infakt, yu de si dɛn, we dɛn de kam, dɛn gɛt tu, tri man dɛn wit big big gɔn fɔ protɛkt am. Yu, yu nɔ gɛt nobɔdi fɔ protɛkt yu. We sɔntin kam we dɛn nɔ de, na yu wan ɛn yu famili, na una gɛt fɔ fes am. Una ste frɔm dɛn kayn bihevia ya. Una bigin fɔ aks kwɛstyɔn. Lɛk sɛf na vilej yu de, di edman we dɛn de kam mit fɔ lɛ tɔk to una, we dɛn dɔn tɔk dɔn. Nɔ tɔk to da pɔsin o, na di edman, ɛn tɛm na in tɔk to una. Jɔs lɛk we a wach wan paramawnt chif, wan klip, paramawnt chif de se in go mek shɔ se ɔl in edman dɛn, dɛn lisin to am. If dɛn nɔ du am, dɛn go no wetin go apin. Can you imagine? Ɛn at dis tɛm, yu de stil tɔk dan de. Yu no, yu de stil tɔk dan de. Yu as paramawnt chif, wetin yu provayd fɔ yu kɔmyuniti? Pikin dɛn de de we dɛn de go skul, te tide na dɔti skul grɔn we yu nɔ gɛt no tayl, no simɛnt, natin. Na de dɛn de sidɔm. Yu nɔ de tink bɔt dat. Yu de shek yu dɔti dɔti at yanda se yu go fos yu edman dɛn fɔ lɛ dɛn du wetin yu want fɔ lɛ dɛn du. If na mɔni yu gi dɛn fɔ lɛ dɛn bil skul, dɛn nɔ du am. Yu de tɔk dan de. Misɛf sɛf go ɛp yu. A go sɔpɔt yu in dat aydia fɔ lɛ yu disiplin dɛn, bikɔs na di fyuchɔ jɛnareshɔn na in dɛn de pwɛl. Yu no, if yu as a lida, yu kia bɔt di fyuchɔ jɛnareshɔn, dis Salone ya we yu de tɔk se yu want mek so bad, dis Salone ya yu want lɛ i sɔksid so bad, na yu sidɔm infested with all kinds of drugs. All kinds of drugs. Dis nyu maynd we i fɔ opin ɔp, dis smɔl maynd we i fɔ sprɛd pan tɛknɔlɔji. Da maynd de, de sidɔm naw, de strategize aw i fɔ gɛt drɔg, ayda fɔ sɛl am ɔ fɔ tek am. Ɛn yu, yu de kam, "A gɛt bɛtɛ plan fɔ Sierra Leone." Bɛtɛ plan fɔ Sierra Leone, yu nɔ ebul swip da smɔl dɔti we de na di bakyad. Sierra Leone, as a lida, na yu bak, na yu os. I infested wit arata, wit dɔti, ɔl kayn ɔf bad bad tin dɛn we de apin to yɔŋ pipul. Lɛk, jɔs imajin na insay yu os i de. Ɛn yu de slip wɛl? Ɛn yu de du ɔl kayn tin we yu want fɔ du fɔ pliz yusɛf? Na dis as a leaders we una nɔ de ivin tink ɔf, bikɔs ɔlwez a de tink bɔt dis. If yu gɛt lɔv fɔ di pipul, fɔ di pipul dɛn we yu se yu want lid, yu gɛt da lɔv fɔ dɛn. A agri dat bɔku tin de we i vɛri difikɔlt fɔ chenj, yu no. Bɔt we yu fokɔs ɔn tin dɛn, if yu du am di rayt we, rili wɛl, yu no, nɔto di wan fɔ go, bikɔs, yu no, luk aw ɛgzam dɔn de naw. Aw di ɛgzam dɔn de naw. Una sidɔm, dɛn jɔs de sheb ɔl kayn tin. Bay tɛm yu de no, Fululus dɛn, dɛn gɛt Division 1. Dɛn de fred fɔ ivin go kɔlɛj. Yu no? Ɛn dis na di future generation. So di sem lay we una de du naw, na in una de bil ɔp nyu jɛnareshɔn naw fɔ lɛ dɛn kam tɔn ɛkspat fɔ lay to wi pipul dɛn. Bikɔs dɛn nɔ bin no dɛn we aw fɔ gɛt ɔp yanda. Una gi dɛn fek pepa. So naw fɔ lɛ dɛn pripia dɛnsɛf fɔ lɛ dɛn sidɔm ɔp yanda wit di fek pepa, dɛn go kɔntinyu fɔ lay ɛn gi wi bad. Jɔs lɛk aw Bra Umar bin tɔk. If you as a medical doctor, yu nɔ praktis fɔ ova 20, 30 years, all of a sudden yu jɔs bɔs na ɔspitul. Dat yu bɛst padi we yu se na in de ɛnkɔrej yu fɔ lɛ yu go du am, na in fos yu fɔ go du sɔjri pan in to. Lɛ a si if yu go sidɔm de, yu no. Ɛn na di sem tin wi de du naw. Wi de pripia young generations with fake papers. So ɛniaw naw, dɛn go fɛn we aw fɔ pach dɛnsɛf ɔp yanda with these fake papers. Ɛgzam so porous, so bad. Yu no, we i kɔmɔt nɔmɔ, una de sidɔm big, big tɛm yanda. A, luk di rizɔlt. E, dis ples na so so. A si wan pikin wit ɔl Division 1. I de fred fɔ go kɔlɛj. I tɛl in papa in wan mared. Way? Bikɔs na fek tin dɛn gi am. I nɔ de spik tu Inglish sɛf na ya we i nɔ de kɔz prɔblɛm. If na tin we na mashin we yu de wok wit, da kayn mistek de we dɛn de du, we dɛn de spik Inglish, di mashin fɔ distrɔy, faya fɔ kech. Na di jɛnareshɔn dat de we una de pripia, yu no, ɛn yu as yɔŋ pɔsin, dɛn kam. I mean, a ɔndastand di circumstances, a ɔndastand di, egen, wi de se yɔŋ pɔsin, di maynd nɔ tu ɛkspoz, obviously. So it can be easily manipulated. Ɛn dis na di vɛri pipul dɛn egen we de fɔ lid dis jɛnareshɔn to a better place. Tek yu pikin dɛn, ɔl yu fambul dɛn, bring dɛn ovasi. Dɛn go si am. Dɛn go si am. We yu de kɔntribyut fɔ lɛ ɔda pipul dɛn yon pikin dɛn de distrɔy, ɛn yu fil se yu go bring yu pikin dɛn, na drɔg ɛn bihevyɔ we yu nɔ de ɛkspɛkt. Ɛn gɛt fɔ tek dɛn layf, bikɔs yu cannot kɔntinyu fɔ du dis tin ya to pipul. If you look at the Quran, the Bible, i de tɛl yu, do unto others as you expect dɛn fɔ lɛ dɛn du am to yu. Ɛn dis, una nɔ de yuz dis pan pɔlitiks. Una de tɛl wi wi kɔntri ful ɔf rilijɔn, ɛn these things, una de du am to wi pipul dɛn lɛk se na to animal dɛn una de du am. Young people, please, please, kɔntinyu, sidɔm na kɔna ɛn tink bɔt yu fyuchɔ. Dɛn pipul ya, dɛn nɔ rɛdi fɔ pripia yu fɔ dat. Yu gɛt fɔ tray fɔ pripia yusɛf. If yu na sɔmbɔdi we yu perɛnts dɛn, dɛn nɔ gɛt no ɛdyukeshɔn, dɛn nɔ gɛt no plan, dɛn nɔ ɔndastand wetin fɔ du, di smɔl wan we yu de du, pliz spɛn tɛm fɔ stɔdi, spɛn tɛm fɔ ikwip yusɛf. If di fawndeshɔn gud, ilɛk if i slo, wan de i go bɛtɛ fɔ yu. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yeah. A want fɔ se thanks to Ezekiel fɔ in yon kɔntribyushɔn. Thanks to Alpha, Omar, ɛn Usfriend. Wɛl, yu we de lisin, na yu yon ɔpɔtyuniti dis naw. Wi de tek fayv kɔls. Fayv kɔls. Di fon layn opin naw. Lɛ wi yɛri frɔm yu, ya? If una tink se wi dɔn du bɛtɛ, dɛn Daniel Oldfield, are you there? I don't know if Daniel de de. Bɔt wi de tek fayv kɔls, ya? Yɛs, Ahmed, wetin yu gɛt fɔ wi? Thank you very much. 5 minutes. Yeah. Yeah. Thanks to Usfriend, Alpha, Mr. Umar, and Ezekiel. They always make a sense of whatever they say when in regards to Sierra Leone. Actually, they've said it all, and this is not about politics. You know, it's exactly wetin yu de fɛt fɔ, fɔ chenj. Ɛn a want fɔ actually thank you fɔ bring all of this knowledge to wi we de na di diaspora. Wi de rili gen a lot, ɛn a want fɔ se thank you. Ɛn dɛn a want fɔ tek sincerely fɔ thank you once again fɔ Bikɔs las wik during di program, yu enlighten bɔt dis buk, ɛn dɛn immediately, that was on Saturday, and I think Sunday when I returned home, I ordered it, and then I got the book, and then I went through it. It makes sense, actually. It's not about what the author says about our First Lady. To mi understanding, as I start reading the book, it's about what exactly it reflects as to aw wi ebul fɔ luk at pipul ɛn aw wi go shep wi layf. Ɛn so as wetin wi de du, ɛn wi nɔ go no tumara di fyuchɔ wetin gɛt fɔ kam bi, ɛn dɛn pipul go kam bak fɔ analayz di ol layf stori. I think that's for me, na dat a tek fɔ ɔndastand. A jɔs want kɔnɛkt yu to wetin yu de du naw, and I really, really appreciate that, because in the book again, I find out that your network play a very greater role, as the author mentioned in one of the chapter 6, you know, to the contribution we una de du. That's lovely. I really love that. It shows actually we wi de fala yu on other channels. Tɔk am bak, Ba Ahmed. Yu se wetin? A se the author mention one of your reporter, I think, one Mustafa something in chapter 6. That was before this government come to power, the 1st of January 2018. She mentioned that date exactly. One of you 7network.net reporter mentioned that when the person was bullying people before the party, before they come to power and oppressing some of the other opponents dɛn, yu no, fɔ mek i tray fɔ siphon dɛn ɔl, yu no, so that kind of thing, and he mentioned that. So it means, yeah, it means like you do a very great work, and I de ɛnkɔrej ɛvribɔdi fɔ go luk at di buk, bɔt nɔ luk at am into political way or because dɛn tɔk bɔt di First Lady or that's it. No, let us just look at the role of dɛn kayn tin dɛn wetin de apin tide na wi kɔntri. Bikɔs we yu luk at dis, sɔm of wi rid wayd. If yu luk at Zimbabwe, yu luk at Grace Mugabe, yu luk at Ivory Coast, yu luk at dis guy we bin gɛt into that political turmoil with Ouattara. So yu si sɔm of similar things. Bɔt we a luk at Sierra Network ɛn a fala yu rayt tru, a want fɔ jɔs equate yu wit dis guy, dis ledi na Gambia, Fatu Show, Fatu Kamara, we Fatu Show, yu kɔl di Fatu Network. Na di sem similar tin i bin de du we i bin go very close to Jammeh, bɔt leta Jammeh in prizin, i gɛt fɔ ɛskep frɔm prizin. I don't know how comes, ɛn dɛn i rɔnawe. So i kam naw tɔn lɛk we, yu no, actually a pressure group with the diaspora, jɔs lɛk we i de galvanize wi so. So dis, i de sho sɛns. Mek wi put ɔl of these color things ɛn mek wi si ɛgzaktli wetin wi go ebul du fɔ mek di kɔntri wok wɛl. So Jammeh was doing fine, bɔt wetin mek i lɔs pawa? It's not about the university we i bil na Gambia. It's not about the other areas we i de gi futbɔla dɛn mɔni, i de pak am na bɔks, rɔ, rɔ, rɔ kash na in i de gi dɛn. I de tray fɔ mek, bɔt we i stat fɔ ɔprɛs pipul ɛn i stat fɔ kil sɔm of in yon militri pipul dɛn, imprizin dɛn, di wan we nɔ de wit am, dɛn i kam gɛt prɔblɛm wit di pipul. Ɛn di Gambian pipul nɔ de jok wit dat. Dɛn Barrow kɔmɔt frɔm nowhere, jɔs a security officer frɔm London ɛn a property caretaker. Dɛn mek am prɛsidɛnt jɔs bikɔs dɛn want fɔ gɛt rid ɔf Jammeh. Bikɔs if yu luk at Ousainou Darboe ɛn Halifa Sallah, these are top high-ranking people na dat Gambian pɔlitiks. Bɔt di pipul dɛn bin jɔs taya wit wetin de apin. Ɛn if yu luk at it, similar tin na in de apin tide na wi kɔntri. Dɛn de kil polis pipul dɛn, ɛn ivin di militri, di wan we dɛn no se dɛn gɛt sɔs to di gɔvmɛnt, dɛn de sɔprɛs dɛn. Yu no, so ɔl ɔf dɛn aydia dɛn ya, we a luk at dis buk, a luk at we a dɔn liv na Gambia fɔ lɔng during Jammeh period, a tray fɔ kɔnɛkt di dɔt. So as to wetin de apin tide. Just recently na Bo, one of the general, a two-star general, was arrested, and now he's still there in detention because he talk about something within the barracks about politics. Somebody video am or even, you know, somebody just record am. Ɛn naw dɛn arɛst am fɔ insay a few days, dɛn arɛst wan ɔf di major egen na di ami. Di tu ɔf dɛn de na prizin, dɛn de investigate dɛn. So yu si sɔm ɔf dɛn tin ya, a luk at dis stɔf, na dis Jammeh bin de du. If yu lɛk pipul luk lɛk Boyka we day naw, wetin dɛn tɛl yu? Natin, no, natin. So i tɛl yu dat i kam frɔm di hierarchy. Mek wi nɔ shy away from this. Bɔt pipul, Sierra Leonean pipul nɔ de rid wayd, nɔ de tray fɔ luk. Dɛn luk at pɔlitiks, dɛn luk at dis, dɛn luk at, o, yu de du dis, di gud tin. Wi ɔl want da kɔntri fɔ mek i bi gud. Bɔt believe in the people, me, I really respect your platform and di pipul dɛn we yu de bring kam, I really, really am so much happy and the way dɛn de tɔk and it's credible. Wi ɔl bilɔng to pati. Mi misɛf de tɔk to yu so naw, a go tɔk se a de vot fɔ ɛnibɔdi we a no se de du wɛl. Bɔt a nɔ de tay misɛf to ɛni pati. A nɔ kia hu, bɔt if yu du gud, na dat wi ɔl de rɔn fɔ. Yu no, a want fɔ rili commend you on that. It's like the network rili de ple a role. Luk at we a bin de wach yu reporters dɛn into dis, we dɛn go fɔ dɛn bɔks de, ɛn di kɔntri de, we yu mɛnshɔn earlier on se yu gɛt fɔ wek ɔp wan ɔf yu man dɛn fɔ go de. So to mi, wetin a de se na ya is, a no se yɛs, i kin bi self-sufficient fɔ yu, bɔt bikɔs ɔf di nɛtwɔk, bikɔs ɔf di steshɔn naw, wetin wi ɛkspɛkt wi fɔ wi du actually fɔ boost di Sierra Network? Wi no pipul dɛn gi di stars we a want fɔ ɛp yu fɔ kɔndɛm mi, a want fɔ jɔyn yu fɔ commend those people lɛk dɛn du ɔl dɛn stars ya. But is that enough? Bikɔs dɛn pipul dɛn we de du dis na Freetown so, these are pipul dɛn we dɛn gɛt famili ɛn stɔf. Yu gɛt fɔ luk afta dɛn. So, is there any way sɔm ɔf wi go ebul ɛp, ɔ ɛni ɔf di mɛmba ɔf dis Sierra Network naw, we de lisin, we go ebul boost yu ɔp fɔ mek, bikɔs ilɛkshɔn de kam, yu gɛt fɔ tek a lot of resources, yu no. So apart from giving the stars, can you, if maybe you make a, a want fɔ apil fɔ ɛvribɔdi we de lisin to dis forum or dis nɛtwɔk, fɔ mek wi rili gi yu a boost. Either yu gi mi sɔntin lɛk wherever want to make a contribution, whether it's gonna be $20 or 20 pounds or 10 pounds and stuff. I think that is good. So we may come out. I just think of it. It comes suddenly in me because I see really the great work we yu du ɛn aw dɛn gayz dɛn de Freetown tide, dɛn de go rawnd ɛn dɛn gɛt fɔ gɛda infɔmeshɔn fɔ mek yu kam fid wi dis infɔmeshɔn na di diaspora. So, plis, a nɔ want mek yu shy away from that. It's not about you are asking people and stuff. It's just good. Other platforms are doing it. A nɔ fil se yu kɔpi dɛn and stuff, but it's just good. I see that you get a very active team on the ground na Freetown de. And these people, they need resources. And what was the resources? It's money altogether. So if you can come up with that, me, I will be very, very happy. It's not a one-off stuff. From time to time, wi go de du dɛn kɔntribyushɔn, bɔt mek wi boost yu ɔp to wetin yu de du. Dat na wan tin we a rili, we i kam dip na mi at, we a want fɔ tɔk abawt na dis forum, ɛn ɛvribɔdi we de lisin, fɔ mek wi rili si, bɔt yu gɛt fɔ kam ɔp wit di aydia ɛn si, ɛn wetin, usay, if na dis PayPal ɔ Cash App, we sɔm ɔf wi go ebul mek sɔm kɔntribyushɔn. I think it's a lovely thing, Triple A, because you're doing a very, very great work. So once again, I want to thank you because when you talk about this book, when I go through it, I really, really see, I connect the dot ɛn si wetin de apin tide na wi kɔntri ɛn luk at wetin bin de apin, usay mi dɔn liv bifo, yu no. So thank you very much. I want to take this opportunity again to appreciate all what you do. Thanks, my brother. Thank you. Thank you very much, Ahmed. Ahmed, na ilɛkshɔn tɛm yu de kam wit dis tɔk na ya, ɛ? Wet, lɛ a bigin smɔl smɔl. Us pɔlitikal pati de biɛn dis tɔk? Una wet. Yɛs, Mr. Williams, 5 minutes, sa. Yes, Mr. Triple A, good evening. How are you? As yu dɔn bring ɔl, yu dɔn le na di tebul fɔ di pas, wetin dɔn bi di pas, yu no, fɔ di pas wik. First of all, lɛ a go wit Sylvia Browde fɔs. Sylvia Browde dɔn kam se in de du in housemanship naw. A nɔ no wɛda di medical board nɔ luk into it bifo in rilis in laysens. Bikɔs a fil se di medical board fɔ luk into it, aw lɔng dis uman dɔn tek we i nɔ ivin praktis na Salon, i nɔ ivin kɔmplit in housemanship, dɛn dɛn go rilis in laysens bak. Na risk to di neshɔn, yu no. Very risk. Na mek dɛn nɔ go gi am in laysens. Ɛn dɛn go du anɔda kɔs we go ebul fɔ, yu no, ɔ satifiket or whatsoever. Bikɔs naw in de se i dɔn gɛt so many degrees. Wetin i spɛshalays ɔn? Bikɔs ɛni mɛdikal dɔkta, yu mɔs du yu mɛdikal digri fɔs bifo yu du spɛshalitis. So wetin i spɛshalays naw? I nɔ tɔk da wan, i nɔ tɔk da wan de. Se i spɛshalays ɔn dis, ɔ na fizishan dɔkta, ɔ na gynecologist dɔkta, or whatsoever. I nɔ tɔk da wan de at ɔl. So it's a risk, very risk to the citizen of Salon. Fɔ alaw uman lɛk da wan de fɔ go na di mɛdikal praktis, fɔ go na di mɛdikal fil naw at this time. over 30 years. At the very least. Very least. Naw nɔmɔ, di sitizin fɔ demonstret se dis uman dɛn nɔ want am fɔ lɛ i praktis na da kɔntri de. Exactly. Very least. A kam bak to da health man wit dat PIN code. Da man de we dɛn de tɔk bɔt, Mista Freeman. Nɔmba wan, nɔ. I dɔn de na da ministri fɔ a lɔng tɛm. Very long time. Ɛn dɛn ministri dɛn de, civil servant de rotate in every 2 or 3 years, I think so. Wi establishment secretary, dɛn rotate dɛn frɔm wan ministry to another ministry. Why is it that dɛn lɛf da man de fɔ a lɔng tɛm lɛk dat, na da ministri de, ɛn dɛn go de yɛri ɔl dɛn kɔmplen dɛn, ɔl dɛn tin dɛn de we dis man de du? Dɛn nɔ ivin pul am kɔmɔt na di ministri. Yu si, ɔl di sem kɔrɔpshɔn. Kɔrɔpshɔn. Da man de nɔ go de du dat. In wan gren nɔ go de du dɛn kayn tin dɛn de in wan gren. I mɔs involve di permanent secretary and also the establishment secretary. I mɔs involve sɔmbɔdi ɛls. Sɔmbɔdi ɛls de we de connive wit am, we de du ɔl da PIN code dɛn de. Klɔb dɛn de we de kɔlɛkt mɔni. Yu si, kɔrɔpshɔn. Nɔn ɔf wi institushɔn nɔ bɛtɛ yanda. Yu nɔ go rayt abawt dɛm. So so kɔrɔpshɔn. Yu si? Dɛn wi kam frɔm dis ɔda jɛntulman we dɛn kɔl am bak. Na Gentle in nem? Yɛ. Di fɔs de we a wach na AYV intavyu, a tink na Namara, na in intavyu am se, wɛl, introduce yusɛf to di pɔblik. Mek yu tɛl dɛn udat yu bi. Di man nɔ tɔk, i nɔ tɛl usay i go skul, wetin i du. I jɔs se nɔmɔ in na biznɛsman. I nɔ tɛl wi wich skul i go. I nɔ tɛl wi if na klas 2 i stɔp ɔ na standad 5 i stɔp. I nɔ tɛl wi wich skul i go. Naw we dɛn kam tɔk naw se dɛn nɔ fia fɔ go dibet and so forth. Di man, we a luk di man, a no se a de briŋ am kam dɔŋ o. Bɔt di man nɔ gɛt di ɛkspiriɛns ɔn pɔlitiks. Nɔto man lɛk dat wan de fɔ kam rul ɔfis lɛk dat. Biliv mi. Yu si, wi dɔn tray fɔ de asɛs pipul dɛn we de kam rɔn ɔfis. Ɔfis lɛk da wan dɛn de, wi want pipul dɛn we credible. Credible. Yu ɔndastand? Wi nɔ want pipul lɛk da wan dɛn de. Da man de nɔ fit da ɔfis de. I nɔ fit. Ivin dɛn se na biznɛsman, na dis, dat, i de du. To mi, i nɔ min ɛnitin. I nɔ fit. Di ɔfis we yu nɔ fit, yu nɔ fit. Fakt, yu nɔ fit. Dɛn a kam pan JJ Saffa. Dis vɛri man, dis JJ Saffa man, na in kam di las tɛm se i go fiks di bred ɛn bɔta. Bred ɛn bɔta. I tek 5 ia, dɛn nɔ fiks di bred ɛn bɔta. Na we dɛn go kam win ilɛkshɔn bak in 3 mɔnt, dɛn go fiks di ikɔnɔmi. It's a joker. Dɛn na joka. Dɛn na rili joka dɛn. Joka. Pyɔ, pyɔ joka dɛn. Dɛn nɔto siriɔs pipul dɛn. Prɔpa joka. Rili joka. Dɛn yu kam pan dis ɔda man egen, dis Cotton Tree. Dis cotton tree issues, mi go se, pipul de tɔk se dɛn de put blem to di gɔvmɛnt, dis na bad gɔvmɛnt fɔ tek ɛgzampul. Yɛs, wi no se dɛn nɔ trit dis cotton tree wɛl. Dɛn fɔ trit am wɛl. Bɔt we di lifespan of di cotton tree dɔn dɔn, i dɔn dɔn. That's how dɛn kɔmɔt na layf. Na in layf dɔn dɔn. However, dɛn lɛ dɛn du ɛni tritmɛnt to am. Biliv mi, na in layf dɔn dɔn. So at least to mi na ya, dɛn fɔ mek da ples de, ɔ dɛn go wet fɔs bikɔs in rut dɔn so ɛkspand dat i go mɔs bɔs bak. I mɔs bɔs bak. So a nɔ no wetin dɛn go du we i go bɔs bak, wetin dɛn go du dat patikyula eria dɛn de. So a tink dɛn gɛt fɔ mek a spɛshal tin we dɛn go du, we go ebul aydɛntifay da eria de se, wɛl, na dis eria dis kɔtri trin bin de. So yu si, so ɔl dɛn tin dɛn de. Sylvia Blyden is a joker. She is a joker. Yu no, wi nɔ fɔ alaw, mi nɔ go alaw mi go si Sylvia Blyden. Nɔ, a go se, if a go si mi de, ova mi dɛd bɔdi. Uman dɔn de ova 30 ia, i nɔ praktis. I nɔ ivin kɔmplit in housemanship. Na naw i kam sɔfes naw, dɛn se i de du in housemanship. Na it's a risk. Di sitizin de in a risk fɔ alaw uman lɛk dat de fɔ praktis na da kɔntri de. A wɔnda di mɛdikal bɔd nɔ ebul fɔ luk intu dat ɛn nɔ awɔd am, nɔ rilis da laysens de to am. Dɛn nɔ fɔ rilis di laysens to am atɔl bikɔs i dɔn de fɔ a lɔng tɛm. Dɛn nɔ fɔ rilis da laysens de to am atɔl. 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 Yu si. Ɛniwe, na mi yon kɔntribyushɔn dat. Thank you very much, Mr. Williams. And have a nice week. Wɛl, na in dɔn lɔk di domɔt fɔ wi fɔ dis wik. A biliv se wi rili gɛt a productive week na ya. Wi bin kam ɛvri de. Sɔm de dɛn de we wi kin dɔn plan fɔ le na tebul, sɔntin ɛls de apin, lɛk di de we di kɔntri trin fɔdɔm, wi tu dɔn plan fɔ le na tebul. Da de de, a tɛl yu se da de de, if yu de wok wit Triple A, wɛl, yu nɔ go gladi bikɔs una si di daknɛt we di ples dak. Wi awek, ivin bikɔs di fɔs pat we di pɔsin go layv, di layt, wi gɛt layt dɛn, bɔt di ples bin dak, lɛk se wi nɔ gɛt layt. A wek ɔda pɔsin. Na i se, "Nɔ, da pɔsin de gɛt layt." I was ready to say, "Nɔ, yu de grap ya naw, yu go tek layt, yu go to am usay i de ɔnda." Yu go fil se Triple A at fɔ dil wit, ɛ? Triple A lɛf. Yu nɔ fil to se na so i de apin. Ɛ? Yu si wi go Guinea bak tide, nɔto so? Yeah, we were there. Da bɔks dɛn de, wi gɛt fɔ tɔk bɔt am. A mek a nɔ tɔk natin bɔt am tide. Wi gɛt fɔ tɔk bɔt am, bɔt lɛ wi wet nɔmɔ. Go de bak on Monday. Tumara, wi go rɛst, bɔt wi go jɔyn AYV on Sunday. Wit ɛni ɔda tin, di kampen trel de rayt naw. Kambia, di sem de, dɛn dɔn si Prɛsidɛnt Bio, dɛn dɔn si Dr. Samura. Wi dɔn ɔplod ɔl tu, wetin dɛn tɔk na Kambia. Triple A, Ahmed in suggestion very important. A biliv se ɔl tru activists of Sierra Leone, nɔto pati loyalist dɛn o, we gɛt di chans go kam on board. Inshallah, you are highly appreciated. Thank you. A no se Ahmed in suggestion gud, bɔt a nɔ lɛ pɔsin kam yuz am fɔ tɛl mi jist nɔ tumara. Bɔt ɛnibɔdi we want fɔ gi, lɛk aw wi kin anawns, if yu want tek am mek pipul dɛn de we de gi, we nɔ de ivin tɔk. Yɛ, pipul dɛn de we de gi, we de sɔpɔt, we nɔ de ivin tɔk. Ɛn a jɔs want mek wi tek am mek center point. If yu want fɔ gi, you are appreciated. Bɔt jɔs no se yu little tin dɛn we yu de gi nɔ de go in vain. We have workers. Yɛ? Wi gɛt wokas dɛn. Nɔ izi, bɔt na wetin wi dɔn se wi want fɔ du. Ɔ if una sidɔm se wan pɔlitishan kam bay di platfɔm, ɛ? A go sɛl am, una go. Aha, yu si, a dɔn tɔk am. Triple A dɔn tɔk am, una nɔ sabi sɛf. Na dɛn wan we bin de biliv am we de sidɔm ɔnda. Na dɛn de, i kam de mek so nɔmɔ na pɔlitishan dɛn na dɛn de biɛn na. Kushɛ. Kushɛ, a? But if yu want fɔ sɔpɔt, it's open though, yeah? It's open. Wi go de bak on Monday. We'll just get a beautiful weekend. Bikɔs a tɔk se a bin de slip. Man dɛn bigin laf. A slip o, tru tru. Bɔt na di bɔdi na in taya. Oke.